vai. Ia whapea foi le tātou model school o aonga lea mo lātou o loo au ina le por kalame o whai aonga mo aonga amata I tutono songi. Ia na whaasolo atu lola ia I isi o nuu tutono I tumalo I amata mai ai sanganga se I o lava I whalatai ia mare aingaltai. E ei foi la isi o tātou aonga e pei o le tūlanga lua o whale atiu. Ia, ele tau whaamtalaina, ia o le aonga le nei o lo whaonga ia maota malawa o ainga. Ia o lona winga, o le awhapenana whaatino le ngaluenga o naitama I maota malawa e whanga umai au tafa mo le aonga o whale atiu whaamone mole. Ai o le talusanga mo tātou aonga umalawa. Aonga I kalesia, a mata mai a le tātou a aia le kalesia me tisi fonga ai whale ula. Le ofisa siri o mtanga aluenga o aonga manganu, le fionga e au Chris Hazelman, I sana sauranga whaalawa I tele moa o ngā umai le tunu, o le a whea ngā aluenga le nei vāiaso. E se furu lima vāenga po teams ua whaatino ina ngā aluenga le nei vāiaso fau, o le whana ina leo lo toa ma potu aonga ma a mai a upolu, o na whaasolo atu le ilo tātou motu o savai. O le vāiaso nei foi wa tāpunia umai a onga ilo tātou o tunu, ma ia onga whata itai o atu le Universitea o Samoa, a o whaia ngā ruenga mo le pui pui leo le atunu, mai le pepesi o le dengue fever, po le fever o pona iwi. Wa ave aima le tu alalo le whatun sida le mta ngā ruenga o a onga manganu, I le pūlenga o le Universitea o le Pasifika I Elfua, e sila sila le sango le mua o tangata uma, mai le wha mai ma ngā ruenga o whatino, ina ia tafa sa fina ngalo e tāpunia fo I a onga uma, I te tonu o lea Universitea. O ata nisi na po e mai le whale mai o tamaiti le maota ngasi mo totua. E peo na sasala lau le api o fōlinga o mōli mauinai. Le whaatumuria o le vaenga o le whale mai nisi o matua mo lātou walo ma whanau. I lātou o suru wha iatu mo tonga fitinga, ona o aunga o le fiva o pona iwi. E to rua whanawiti o whaamawina o whanoola, e mafua I aunga lava o le wha mai, talu mai le masino I Januari o le tausanga nei. I ngā ruenga o le tausia o le tūma malau tele o le whae unga o le vāiaso, sa amata whaatino ai ro tātou o sanu o atoa le whaama maina o nuu mafio anga. O sui o nuu masui te maitai o nuu mafio anga sa ave I eide whaatala o ula. Ale mta ngā ruenga o tinama te maitai a tina e o fio anga maanga visotai. Ina ia ngā lulu e whaatasi me tangata uma o nuu, e whaatino le ave e seo la pisi ma o taonta o lo nonofo, ma tautu ufuai ini seti o le namu, e fe ave a ina le vai rusi, o le fiva o pona iwi. O le ua matanga lue o se whaamsino o le whaamsino ngā māwarunga mō se vai taimi. Le fionga le whaamsino o le whaamsino ngā whaitu malo. Le fionga lo au le awha au Kustino Donald Gersleck. Ina ua mai ai o na whaatau tō. I lumo le nā fionga I le au le malo I se sauninga whaapitoa le whaamsino ngā. Sa whaia le maota wha le malo le au mamalu le malo I vai lele. O le amatanga o le nei vai aso e tau au fiai. Le whaamsinonga o whainga palota, mo le amata whafongaina o tangi o lo lu iei anga wa au nisi o sui whaatutu o le whainga palota, o lo loma lo tātu o tunu. Whapea lu I le anga wa ai aso e te tau waino nofo mau I Samoa. O suenga o nei mata upu e te to rua whaamsino o le whaamsinonga mawalunga e tau veina. E pei fo I o isi tau lumanga le whaamsinonga o whainga palota. Sa whaatino au lumana I le palota tele o le tau sanga e lua o lua tasi. Whapea le mai au lea whai ngā whiriwhiringa o le tātu putuno. Stasi leo mafuanga o le whiriwhiri o lea whaamsino o le whaamsinonga whai tū malo. E ngā lue mō se teimi le whaamsinonga siri o le tātu putuno. O isi whaamsinonga e whisotai le whai ngā palota tele, o tangi ani whai ngā whaatosina sori tū la fono, e ono whauru atu pe a mai a le whai ngā palota, I le aso lua sfuru iwa o le masina fau o au kuso. O le porkalame o le Guardians e autu le su e masa ili, I le si o manga o le ngātei whale ma o lo whao ngā ai ma le waa folau o le ngau alofa. Nā whea ia o ngai le tū malo anu a maa I le vai aso na te nei. Se lau tolu sfuru walu whanau a o ngā o le tū malo sa maua le avanoa, e uru whale atua I lunga o le ngau alofa ma whaatino ia o onga, le ana whaatino e sui o le whaalaputonga o le whaasao whaavao malo, po le Conservation International. O ia o onga sa whailo ai whanau, le tā ua le ngātai whale le sami ma mea ola o nono whai. I se pepa o whaamtalanga whaalau I roa mai lea whaalaputonga whaavao malo,
O lo whailo ai le whaatonu o le Conservation International, le sunga le au salilo le ilani Duffy o sefa, le tāua o le whaau penga ino whanau o le isi au ngā tūpulanga fōu, i le malama le le tāua o le whaasau le sio manga, e pei o le sio manga o le ngā teifale, a wā o lātou e whaalango i le manui o le sio manga, mo le lumanai o isi au ngā tūpulanga i le i whiola masoifua mai. O lea tāua e mawhai ei fōi o na lātou i loa masi le fia, pui ngai siri o na tāua, e whawhetau ia i suinga te tele o le tau. O le porkalama o le Guardians, o le a whanga solo atu i tūmalo uma o le tātou tino. O le ua mai o na toi fausia le tūlanga ma toi whaatua ma le lau papa whaalawi loa le billboard, a le sui tau vāo le tūmalo palo tau whale atalua, le tō whale atinu o Wayne so i alo, le ana whaaleanga e se tangata po ni tangata fo i le whaai unga o le vai aso uma vai. E le ngata ina whaatama ia lea mea tō tino le sui tau vā, a e na ave whaanga o iei ma le mori e ola le malo si le la, na ola i loa ai le lau papa whaai roilo le pō. O le moli ua whaai loa le sui tau vā na wha mea lo whane, e se a inga anga le leo le pitonu o whale lau niu, le o lo tu ai ma le lau papa whaai roilo. O le palo ta tero le lua olu o tasi na ali ani mai ei fo ia ngai o inga sori tū la fono, a o tau vā le tō whale atinu i le na fua o whale atalua i le fua, a le whaatua i le atua Samoa o tasi. Ma sa ali ali mai foi, a o tau vai o ie le nufo le tu malo tu tau langa o whaleata, i le pano ta tedo le tu sanga lua fes fulma le ono. E le o iloa pe tu inatu le ngai o inga le neina tu le mai le whae ngore vai aso uma vai, i a ao leo mo se suesu enga. O fuafuanga le malo mo le si tia le au nanga fo mai ma tau si soifua i whale mai whae tu malo. I le vai le soifua le leo le tātu utinu, o se tasi leo fuafuanga wa tino mai, o le fausia leo maonta e wha mautu i ei fo mai o lo ngā lulue, i whale mai whae tu malo, mai le ngata i lea ngā luenga, ai o le toi fausia o vaenga wha o popo, o nisi o whale mai whae tu malo le tātu motu i savai. O le whae unga o le vai aso o mawaena o musama te talai e le pāle mi o le malo tausi, wha te se aima le minstala soifua malo loina, le wha o poponga po le extension o le whale mai whae tu malo i sātaua, wha peai ma sātu paitea. Na te talai fo i mamaonta e wha mautu i ei fo mai o ngā lulua ia whale mai whae tu malo. O le mta ngā luenga o ngā luenga te tele le malo, ma le mta ngā luenga o le soifua malo loina na mate i tuina, le wha ngā solonga o ia ngā luenga na fausia, e le konkarate faufale o le Sheng Construction. Tala amatai o le vai aso. Cause I'm
Talo faile fa fonga tapa ia le tatu o tenu ile ne fo vanga le fiafi ya male tautua le radio Samoa se fulu lima iwa tolu amo malole se fo mruia malo fo ile tawata i fe au ngalwenga amata ya pe ona ye ile tatu o tenu ile ne amatango le ne vayaso ya ina uma vaya tu fo ile fa ungal vayaso la tau sa episi au fuanga sa episi i porkalame le ngata fo ile sa episi ngalwenga ya maise nai porkalame pe ona e yail fa ungal vayaso ai tawalunga ya ilo wanga ya tu fa fo ile vi inga ma le fa fetai le tua ya ile sauninga lotu ile asona nafi ya maise nisho e kalesia fa wawala tu sauninga ile asoto na ipe ona masani ya ile nei fo ile langi ya male manatu mawalunga sa maua se fa silinga malosi ya ilo wanga ya tu le sauninga ma fa longo ile upu fa wina le tua ia pe ona tawala maian au na fa fianga ia mana ia na fa mano si mota tu sa e fa fonga ia ile sona na fi fa ile malu tau mota tu ile amatanga le neiva ia soleanga le mea pitu siliona ia tatu e te tau lava ona ia se taimi le vaiaso e yoso fa ia le fili tatu le ngata i lungo le awala a mata mai tutono lo ainga e saudungo le awala e aluatu i lau ngaruenga ma isi mea te anga iai e kakau lava o nga yese fili tau mawhai o so whailo mawhau ia wa manatu ia o tātou uma o tātou matutua wha nganga ia ile upu wha wina le tua pe ona iai ia a lau whaife au ia male launga pe ona wha malo si ai tātou ile tātou savalinga ile nei o langa male nei so ifuanga ia eletu mau fatalo fatu lama o ilava mal fa lo malo so ifu muria malo fo de langi matafi vi ia le lo fo le tua o e male fu mai fanunga le leo le tae ona le ilati fa lo ngoto nei malo silutino ia ma o fa lo ku fo ia ui o le maku i malo ki a arkingo ia la to lo no winga ta o mai ai tatou le lofa anga le leo le tua ia mo tatou le nei fo i ta vai tau te sanga o tatou ia akilo e ni so tatou tau ainga wala to le ulia mai le so iwe o le mela le a fa pe te talitonu la utala le u fa yatu yatu te tau ona tatou tu li vai lumo le tua ia ina ia so ne mai le tua yo mafatianga pe ona yele malanga maliu maleoti ile ne vai taimi au e fa fonga mai wa fea siu ainga ia ile malanga maliu maleoti ia po ua ufitia siu ainga ile ao po ngisa ia ono ole malanga maliu maleoti fa ma fanfanatu le tua ia te oe malsiu ainga to tonu Aotearoa au Setalia Samoa fea le tunolo e mafuta mai ai anga le leile tua maua pea le loto tele ia mai le fa ma fanfananga le tua ia ono o le vala au le tua ia ie sa pele i loto manganga a ua vala ile malanga maliu maleoti a fa pe fo yo yeni show a inga lo fa pe nauna sau le tala le fo mai o leto ya ngasi tona fitinga ta tano ile tua ya maua pe le loto tele o i tatou o lo maua le malos ya ole tatou fa talo fa le na ma le fa ma fananga le na mo tatou uma pe ona maua mai le nei fo ia fia file tautua ale radio Samoa se furulima iwa tolu amo male tatou por klabe o mai ale tatou tala mai Samoa pe ona soria mafunga nato le tofa utanga vai tipi utanga vai ia marfa poponga male amatango le nei fa ia so pe ona yele tatou tala mai Samoa tal valu le so tayao ala te mo se sona fa poponga o tatou tala pe ona masani ai tatou se atu se vai le talo tau po le asitulango ele tatou tala le tau le amatango le nei yaso ia mafanga solo toile o ngatotono le nei yaso fa penal fa ngolo yaso ya ona fanga solo folo ne tatou musika su fifiloi pe ona yele amatanga o le nei fu yaso los for minuto tele tu la fitu male tau tu le radio Samos fulima iva tolu amo le nei fu vanga la fiafi ya male amataino le tatou por klametalo o le tau Fatalo fatalo utala neo le tau mole so mole aso atai au mo au kilani nei. Wigo le tau mole so e au o le nei aso e iai nai timu to ulu mai ono mamafa mai timunga i le awa uli. E angi mai savili mai matu fa solo ina angi mali e mai sifo i le nei aso. Vevela fa mawina mole so e luas fulua tikeri ma le malulu e se fulu fa tikeri. O le angoto i fule lai le afiafiana nei i le ono minutete ai le tu lai ono. Mole aso atai au o le ale lei mai wingo le tau se i vanga na ai
na iau e uwhitia le langi i le taiao, e angi mai savili mai sifo whaasolo inangi mai saute. Le vela whamawina mo le aso a taiao e luasfulu tikeri, ma le malu luasfulu tasi tikeri. O le ao soa e le la i le toe luasfulu minute i le tūlai fitu, ma o le angoto ifo i le 5 minute te ai le tūlai ono i le awhiawhia taiao. Lautala nau le tau mo le so ma le aso a taiao. Tala no le tamu tatou le matango le neve yaso fa pena foi le aso ataiao ya fa nga solo atu le fai ungo le neve yaso pe na reportia mai ya e tanto ofisa mai le tala o le vai tau i le nei fuvanga o le a fiafi ya o le tulanga le talo tamu tatou pe ona yele tautua radio Samoa se furulima iva tolu amo. E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata, e whawhanga i upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua i lona sio mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lantou mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua foi, e tāo fitau muli le atunu. E lea ia punga i le masi. Whapea le tala o le tasi le nei o tā mawha sa fia i ai Samoa i nao na pō, o le masi ulu. Whai mai o le tampenanga o le masi e eli le lua po o le pū e fua lon te le, i le tele o ulu e tanuai. A mae a, o na lau le ia i ulu mata, ufi malu i lau fai ma lau sului. Ona tatao le i maa mamafa. Ona fitoa lau le i aio palapala. O le punga e lea o ngā i le tatao ina o le masi a wae maa masangia. Mana tua foi o le punga o le isi le ingoa o le to inga maa foi le mau le sami o le amu. Taluai ona e maa te le lea o ngā ai i le tanuina o le masi. O le winga moni leo le upu, e lea o ngā punga i le masi. O upu e tau atuai le mafua anga e whaafiti, pe te enai se talo sanga. Ona e le tala whea ngai ma se mamalu, pe ona e le iai se sootanga e te tauai ona a fiafua, se a tangata i se wha moe. Leo ua ta oto i langa tonu le wha moe o le ngase a malo si o tau a inga, ma o te wha malie antu lava i tu uma o le wha masinonga. Wa iai se langona ia i mantung nei, o le a lea ia punga i le masi, o le a mantung seu tāpuai, ai alo ane ia au manu le wha moe. Ia, pe wha pea foi. E moni lama e lea ia punga i le masi i le mea ua finangalo iai lau sunga i le whawhengainga. Ai au pea ina mantou a so atu ina ia seu sila e tā ua le file mu na i lo le tupe. A tanto matau ne i tupe ona malepe leo le au lotu. Ai sili atu ona tausi le file mu. Fai le mea e mawhai e tangata. E lea ia punga i le masi, ia manuia lau vasaunga le aso Samoa. O e si la fia mea e whaatino e mawhaiona e umia ai sou fale motu le lumanai. A whai fo i sou fale motu, o e si la fia mawhaiona whaatino ni isi o fuafuanga, e whaonga aire equity o lau fale. A wane e misia le porkalame, o le malu i fale, ia fiafi o soruru taitasi le se fulu e te aile whaa. O le a e sila fia ai au wala e mawhai e ona e umia se fale motu le lumana ai, ma au wala e whaonga ai le equity o lau fale motu, e whaata wai se isi o fale, le pora kalame o le malu i fale, ia fiafi o asorulo vai aso taitasi, se fulu e te aile whaa. O se tala fia le nei Samoa, wei nei se tautua ma se au nanga family noto mai le kampani o le City Car tua tu si tasi dua lua Lincoln Road Henderson. Te maua iai le tele o tawa la poa band e o foi tatu tawa le laiti. Tadia foi la tau wha le tonu tongi e talafu mo le tatu cashback. A man tatu lima se lausi aga ia tu le lima afe tala. Pe so te mai ulungia Peter Perenanto le numera o lua tasi o wale walu fitu lua. Pe amanau mia se tawa le fau molo ainga i le tau malulu. City Cars.nz
Da alo fa Samoa. Wa ule ne yo kas futialu. Awal suia ngila wa le kio. Aeva eva mai ina se fulu lima iva kolu. Radio Samoa. Bevela Asiava Antonio Tuipea malfa popongo le tanto por kalamele na ia ole maufa Samomoni. Ia pe ona yele nei vanga le fiafi. O tele I maua mai I loo vai teimi le mele sau yele tato wa maufa Samoa ile nei fiafi ole masi ulu. Ioi. O loo vai keimi ole McDonald's ioi. Ole pizza I ole Carl's Tuna, ole Peka King, ia male o loo vai keimi na lenga. Ai ke lo ole me kupu. E o mai le so. Ke le lopo le ase keimi ngaka I lo kalu ngi fale ainga. A wafo e makua ka le loa alu I fale ainga nge ele me tono por Peka King por sole. Feko aya male le isa ya so uma. O fa peo e fa fonga mai lo vai keimi le ele masi ulu amu ia oi. Nyoi. Fa amu ia kia ko ewa e lo le fainga o le masi ulu. A mako vai keimi linga. Le la waka ia KFC o le McDonald's so ngalave. Makua ka le arua se McDonald's. Le se kupe. Samoa ya mala mala maleta ina le sua le palua va male sulle tonga ya manatua utupula ngatala voine ya so semana ufa ali ali malu ya tile fa Samoa wana ole nanu fa amole mole so te fi filo malu.
ia sili sili lauloto. Nai whawhiwhianga su whiwhiloi mo tātou i le amatango le nei vai yaso. Ia, pei ona te walunga toi le tautua le tō wha siawa ato ni atu i pea ma le tātou por kalamele na o le mau wha Samoa moni le nei a whiawhi. Ia, ma le si whonga mātango whia sunga ia waino. Ia, pei ona i le tātou por kalamele ma le tātou tautua i le nei fo ia whiawhi lona aso ngā fua. Whaamwhilua ima whaantalofa i le tātou au whaafonga. Papa li sina lim sa leo papa li whaantalofa tulunga le tātou YouTube channel papa li sina. Pātai tele le mafuta mai te oi mana ainga. Queenie Savelio lunga le tātou YouTube channel mano le soi fua manuia. Pēni la file o kaka i lewa ngā alu lau kinkiki. Alo whātu pēni la file whātai le whātasi mai whāmomoe na manuia oi. Ea masiau ainga le nei whaanga le a whiawhi. Whātalo whātu fo ia Christopher a Sarah mano le soi fua manuia Christopher. Le mafuta mai lunga le tātou YouTube channel. Alofa tele mo e masiau ainga. Sa uso ia pira ene liko le mafuta mai Western Park Village Swanson Row i Wanui. I nā Waitakri. Alofa atu pira ene liko ia le lai moa mai pira. Ia le vai temi leo le masi ulu. Alofa atu pira. Leilua ave sa tupola. Ma lolo se fumaruia whaatele whaatasi mai. Whaatalo whaatu Amelia Mikaele ma lolo se fumaruia. Ia whaatei fo ia te ole tō whina le whaatasi mai i tātou wewaivanga. Ia meisena i tātou tāwhaonga. Pei ona yeile nei vaenga ole a whiawhi. Ne te wai esa waso whanau fi whaamaruia. Le wai yeile avanua mo oi. Whapena ona. A mailo whaamrianga la so whanau. Tātou leina ua tatala. Tolu fitu fitu tāsi lima iwa tolu. Ia pe a whapia fi whaamaruia so waso whanau lea so. Aso lua sifuru malavalu i ulai, lua o lua lima. Lewa tātu au lia mai le lofa malanga le leo lea tua. Ia, whaaftai le tua i tausanga o whaapena ono fua i mo oe. I le nei fo i aso ngafua. Ia le lei. Ai tātu i meli on air at Radio Samoa.co.nz. Maua le le ili whaamanu yanga lo aso whanau. Ia po runga fo i le tātu Facebook page, ma le tātu YouTube channel. Ia pe a whaapi iso aso whanau. I le nei fo i awhiawhi. Ela wasa whanau lewa tanu mai lunga le tātou i meli mai a Marcela Mantaia. Whamarianga mana so soifua o Savelio Mantaia o Manrewa. Mantou te whaafo i le vi inga ma le whaafetai le tua le tama. Le alo male nganga pa ia i tau sanga maso ua ia ngane le iai. I le tamao tamaiti po le tamao le ainga. Savelio Mantaia o le so luas fun malvalu iulai lona so soifua. Manuia tele lo waso soifua tat ia sanga tulu inisi tau sanga se tele awale tātou maftangi le nei o langa le tumau. Whaafetai mo mea uma a maise lau tau singa ia i mātou e ala i au tiu te whaatino i to tonu o sio tātou ainga. Alofa anga o lau whanau Nina, AJ, Charity and Chris Melina, Nato Malion a Cillian lofa anga. O le tinau le ainga malau pele ia po o lo grandota. Ia o Sarah po Saha Mariana. Manuia tele, la waso soifua i le nei fo i a fiafi. Ia lelei, mai tau atu na Paulo na o whamarianga lua tenu mai e tau le nei fuwanga le whiawhi male tau tua le Radio Samoa se furulima iwa tolu amo. Ia ma le whamarianga le aso whanau ma le aso soifua pe ona aulia mai e tātou le nei fuwanga ole a whiawhi. Whantalo whatu se uso ia lavena nai i o se kamai kiki au le kere ngeka. Alo whatu so lavena nai ma tau le whatasi mai ngā kākou ngau vai kemi ngau kākou iyo. Ia, pei ona yele tātou whamrianga la so whanau mula so soifua ile nei fuwanga la fiafi male tautua le Radio Samoa se furulima iwa tolu amo. Tātou lo waulia melo wa so whanau mula so soifua le nei a fiafi. Happy birthday to you. Tātou nei pese mo oe.
ya wa aulia mai solo wa sofana mai le pulenga mana ufangarenga radio Samoa manuitele a sofana maso soifua ile so you be my commando. Oh gosh, I can't deny the fact that you got the perfect spot. Come on, girl. Amuyale masina, aluma so, ole alona wiga, ile olangane, omomonga faiva vale, pete tu sawe ataya. DJ. Amuyale masina, aluma so, aoa uneiwa na nasio. Ilangi wapela batatele masani amuyale masina alumaso ole alona wiga ile olangane omomonga faiva vale pete tu sawe ataya amuyale masina so uno fopia mama fau pero langona mai la utau valau wanao ni langona labu ale taulau. I see the moon rise, same time, same place, but my heart's been running like it's stuck in a race. Questions in my chest, heavy like the tide. Why the thing we love always slip or hide? I pray for peace, but I speak in doubt. Will tomorrow hear what I'm crying out? The night don't talk, but the silence screams. Is this all real? Amuyale masina, aluma so, ole alona wiga, ile olangane, omomonga faiva vale, pete to sawe ataya. Se musu se elangona peita wa fasia pe fasia pe pawa amuyale masina alumaso ole alona winga ile olangane omomonga faiva vale pete to sawe ataya amuyale masina alumaso o te tatalo se fetu se ita umai o se tali moa peo se miti pelea pete to sawe ataya. I say you so what you say so vai aulota oto ma etilo iai e wa ese episolo ai na alu atulea ese ainga o faz se lotu ai faz essa tasaminga wa emole manaba na ositoya ina le lale wa matela ina foi messa falinga passa feelinga emoni e alava ita ete talanoa ete leiloa mana tola tawalanga no
e whamawa lunga le poto wa e mawa le ai maso pa au tau ta ua avea oi mawhiria le whai te au o whai mawhaia o ngā wami o ngā le tatau papule o le au moe malofie ka upoe ai ino sia ai lava o ai masa palinga masa pili-pilinga e moni e alava ita e te talanoa e te leiloa mana tola tawalanga no Tafa mai ata o ne maveao Anu o le mao ua vavao O lo upito ie tonga whao Ma ato ata oto ifo O wae pupula male i le po atoa O fiwo lo tina i lo upa asopo moa O lo fia vi ia ma lo fia i loa Ai ino sia ai lo uingo Masa palinga, masa pili-pilinga Demoni e alava ita Pete talanoa, pete leiloa Mana tole tawalanga no Faatu saina Ise apa helapi O se pisu pasili O se masikeke mai piti O sina sapasui O li tamato maniti Afai lava uatonu E uatonu ilo fina ngalo Tafa aipo ipo Avane ile malo Ele anga ole ta atua Etele aile ti apolo Te fai sau pepe Ole pepe ole po Sauia la ia malolo ta tele Fia fia mai mai atatate Se yo pese pese atu ile ea Se yo pese pese atu ile ea Nai whawhiwhianga sufi floi mo tātou le nei whawanga le whiawhina ua te 15 minuta le tutuna tā leo le valu tā le valu ia o le tātou porkalame pi o na masani ai le tautua le sunga le whawhiangainga a pasta poni whanati ia ma le tātou porkalame o le tutu le upenga i le loloto pe a tā le valu. O le taingo tātou whaasila silanga whalawetele. Mawhilfili ma le tusil songa. Awa ne ngalo saulo minga o le tusil songa whaatasi ei ma le lolo minga o le vau filifili. E mauai whaalupenga o Samoa i sisifo tutuila mamanua o nisi o tala tu o Samoa wala ngā upu o le matawhai oi al matai le whainga o whaalavilave pe o le whaapuiponga maliu o le o susinga o ainga fesila whainga o paolo si i whaaloalo whaalanginga o e kalesia ma le tele o le ngangana whaalolonga fitus furu tā lalo na tau. Na lo ofisa lava le Radio Samoa i le tolu pa tolu ono Hopewell Avenue i Manukau e mauai. Monisi whamatalanga, wala au le luono lua ta silima i vatolu. Luono lua ta silima i vatolu pe tanga iane i le Shompa Radio Samoa dau koudaren se te whaima yeisau oka. A inga santa fatoi iwa. I le awama le whaaloalo e te tauai mātou te whaasile silantua i e whapea.
ua iai le fina ngalo le tamā po o suafo le tātou ainga sa tāwhatoa i iwa. O le a whaia le whelua inga ma le talanoanga sui. Po suli ma whioi o le tāwhatoa mua ngututia le ulua i ali o iwa. I le aso se furu ma le lua o se te malua o lua lima, whaia lea i le lawa o tāwhatoa iwa. Whaasale le anga sa vai i Samoa i le tūlai iwa i le tai ao. Mātou te tatano atuai ma wala au lia lo o tau pa ia malo o tau mamalu, e susu matala mai a ao. Tātou awai i le aso tūpoina. Awa le wha moi mo su tātou ainga, ia teu ma wha le leia lo tātou loto i fale. Ma soa lau pule ei nofo po matai, o si o tātou ainga sa fua fuina. Ma o le ale toa fia le whaiunga, o le atasi i lo tātou ainga i le aso i lou le awai mai. Ma le whaarano lava sainia le nei whaasaralaunga, e suafora ainga sa tā whatoa. Tā whatoa waita lima, tā whatoa anga sa tā whaleti, tā whatoa Iosefa tā wha kesio, tā whatoa laifa lima, tā whatoa fua mai tā wha mua awa, maisi suli o le ainga sa tā whatoa, o loo no nofo i le ainga. Morisi whamatalanga e fia malamlama atili ai, whamalamole, whaafesot mai tā whatoa fua mai tā wha mua awa, po esta to filau te vanga. Tā whatoa fua mau, i le orua tasi o valulima, o iwa lima. Po esta to filau i le orua tasi, o lua iwa, lua ono fitu o whaafetailawa. Leise tātou whaasilsilanga leo tanu mai le nei whaivanga la fiafi. Leise tātou whaasilsilanga leo tanu mai whaatasinga. Whaaliu le la asonga fua, whao au kuso. O le a whati mangalo ia le awa nei sale mulianga i lau wha fofonga anga Samoa, o le nei wha silanga e wha pitoa mo le mafutanga. A le wha liu le la i le mamalu o matua uma ua papale le siti seni New Zealand. Ua lala nei au kilani ina ua tō manu i le nātausanga i le sa ilinga malo ma le toe wha foi mai o le siti seni New Zealand o Samoa sa soifua i le vaitau o le tansiva lua wha anga i le tansiva whavalu a opu lea Samoa e New Zealand. O le ala leo le tātou mafutanga a le wha liu le la e feso soani malango langwatu i le whaangai yo ina o tau tālu sanga mo whaamanuianga le malo New Zealand o la tātou whaatasinga o loo so mai o le aso ngafua aso whao au kuso lua o rua lima whaia lea i le Manurewa Sports Centre i Mount Fort Park e le tasi valu se fulu Weymouth Row i Manurewa i le afor se fulu le tau sa ia pa ia le lua i le awoli. E whamanatu atuai, whai tai la tātou whaatasinga, a wasa tātou tau maftanga mamafa le awoli. A fifio matala a au mai se o tātou lulu lima, ma whaatalofa ma whaipule o le New Zealand First sa langolangoina, le tātou mau le pale mene o New Zealand, o se avanoa e le au maua, e pu e aisa o tō wanta ma le whaipule o Dr. David Wilson, a mai se o toa sa tu lai mo Samoa, e mana tuai le tala i ana whanua, e ngase toa ai ola pule, mo nisi whamatalanga whaasotai le Asa Foundation e Old Watasi, ono tasi valu o whalua, Old Watasi, ono tasi valu o whalua i le ava male whaaloalo. Paula le nana i tātou whaasisilanga le ua taunu mai le nei whaivanga le fiafia tau. Ia ma le update le nao tātou whaasisilanga o le nei whaivanga o le a fiafi. Toi whaafonga mai. Le whanau le ana lo ngafa ma le vaingo na i tātou mātua le sa manuia lātou tau mawhainga i le City Seni. Masalo po wa waka i laka se lima se laupe o vaku la koe wa manuia. Aso whao au kuso. Le tau mafutanga. Whaia i le Manurewa Sports Centre, Mount Fort Park. Tasi valu se fulu weu mea furau i Manurewa, i le afol se fulu. Lono winga, e a foi nei. E whai se ipuki ar ko inga manelo makua.
wa aini la e mafanafana ko kingi lima o le skafu ma le ofu mafanafana ia nga moli mai lole i te lona o tau sile fia le no fuanga lea e iai mata upu ta ua o lea fa ilo mai i e te tau ona sile fia e o tau le whanau fa pena fo i matua ia wa o koe kafe kuli solo e whangai oi mea ia le lo matua ma le tua ina masaro pe ki wako wako e fa pe mai tele i ai ia ua talia mai le tau talo sanga o le amaua se koukupe va aila i ai nga ila i le no fuanga lea o ina le afai le tau fata singa i le aso fao au kuso i le itu la fea ka fiola eso aso fao au kuso lu o lima ia i le afor se fulu le tai au se ia pa ia le lua i le awauri ia kiara poa fo ia faisau fari fukalo ma faisau fai ai e lengi mo mori mai iwa le fai ta ile to maftanga ia ma mo ele no to te tanga e fo inisio suyo le New Zealand First ia le foi sa so swani ia ile faingo le citizen le uma fu ia na mo to maftanga manai matua ia awala ni ngalo maftanga le na ia e avenga ile to ina malo betua ile aso fa o kuso ile afa se fulu le tai o se ia pa ia le tula lua ole a wauli mana ia nda maftanga ia mai fa fitai pia ia ila to olo o tau mafia ia nei vaenga ia ina ia maua pia fa manianga mo nei matua ia a maisio na ia tatu tu a wo leva na tatu valvala ia nga e sau fo ia inge ia wala ki fo inge me o kir fo nge video kwa kilo mar ko inga malo makuo ole yake ma no se kinge ia fa fitai le wa fa ia sia fa manianga ua mafua iu na tau mafuta manai o tanto matua. Ia, maftanga la nape o le iai le nei whawanga la fiafina o te fitu minute o na tālo leo la itu la evalo. Pantalo fatu ia lavena naisa uso ia kopo eti manol se fumaruia. Pantalo fatu fo ia si ufanua, peni mika, malole se fumaruia. Le nei whawanga la fiafi ia peni maka. Amelia Mikaele whautaili whatasmai. Ele nei whawanga ole a fiafi. Awangi mai le sau malu a ole la kuongoto atu itasilava lo ufa amboe mboe oe Lalo langi o nga e wana oe yo uma fau nga au lava lo pa amboe moe oe
Si fonga mantango fina sunga ya le sa lio tona imanisi na ofantunga mo tanto le nevanga la fiafi. Ma tanto falinga le nei ona se le tanto por clame ya pe ona le tanto tu le nei fi tengo fil feelinga. Alofa, we're the Katinas and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Ua mawhai ona awina atu whaasirisilanga whaalawa i tele. Ona o le langolango ale Woodmart. Vililoa Chris Ulberg ili olua tasi lua whaono 555. Olua tasi lua whaono 555. O e mana o mia ni lau papa ana ngata, le lei o na tape na ina, masau nia a wafausanga o maota, maso se tu a ngā whale. O le Woodmart i Penrose, ua i longa lana au nanga, o vaatu ma le 25 tausanga, i le ngau sia, ki le vaina, ma le awina atu fo i o ana lau papa i atu no umamau. A fio mai loa, 5 tasi Great South Road, Penrose, pe vili le o lua tasi, lua whaono, 5 whaafesili mo Chris Ulberg. Tasi 5 amo Radio Samoa. Fatalo fama fa fira il tanto por clame le tina ya le lani o le loto tele o sole. Johnny Colio le mafuta mai e melepone au setalia. Lo fantu fa tele mafuta mai ile nei fu vanga na fiafi ma le tanto por clame. O tala valu smai el fa fonga fa poponga le tanto por clame o le tutu le upenga e le loto ya ma le sunga le fa fenga inga pasta poni fonti.
tau tia lava e le tu e le nei fiafi maso uma. Ma taimi umolo mātou ola. Mātou te vivi ia, vi atu ia to e vi ia lo suafa mamalu lo suafa pa ia. Awa e lava le tua mai le amtanga e o lava le ngatanga. Le tua le fofuanga, o le tua na whaia meo malava. Mātou te whaftai ma whamanu in le fiafi, whaftai alo le leima lo whamao ni lo mātou tua. Ono mea mātango fie me sili me le leiwa e whaia moi mātou le ne yaso. Whaia fōna mātou maua le ne yaso e whaopopo yaso le mātou ola o nolo wanga le leita mā, vi ia lau fio. Whaftai le tua le malosi, whaftai le ola, whaftai tupe, whaftai le ea, whaftai le tua iau whamnianga tele. Whaftai fo i le tua, ono Yesu ke riso le whaoletanga. A peona e fo ina mai a wase sauletonga mo i mātou. Whaona mātou maua le ola e whaavavau, o umona e tāpeneina. Whaftai le tongi ola Yesu, whaftai anganga pa ia. Ilo maftai na peo i mātou i teimi uma. Whaftai nei teimi tāua wa e whaavano ina mai ta maa. Mo le mātou mta upu e te tai mai lo mātou ole le manuia. Ele nei e fiafi. Mātou tu inatu i ato ele nei teimi. Mātou sauni fo i mātou te whalongolongo i lau upu. O ina lau upu. Mātou lau atu ina i a fio mai lo nganga te whau mai. E mea uma lea mātou whaia. Ia mau lunga lo vi inga nei po i lau upu. Mātou te whalongolongo i ai, te launga mai, te awa mai ai, mātou te whalongolongo. Mawani mea tā ua, mai mtapsi sili o lau upu lo mātou te mā. So swani o mātou o langa whale nganga. Whamnia i o tangata, mai se i lātou umala mātou mafuta ni fiafi. Whasao sawina o lātou teimi mo mātou wāmanoa, lelei. Mātou te mafuta i mwhalongolongo i awa whiong pa ia. A mateina oe, whaiwina oe, a umafole ngā luenga. E fwoi mai lava le whatau waa, e tui nātu i ato, e lewi ingo le whamanu ma le whanitanga. Tu mau i ato e si o le whamavau. Ono Yesu lo mātu li o te talo tuai. Amene. Whatalo whatu le fiafi e lau whasau sangu Samoa, ma lole soi fo mau ma langi mama. Whatalo whatu le suafapelo Yesu le tātou li imo le tātou whaola. Ia le fo tātou sanga i e le manuia. Ma le file mo le mafana whana o le tua malona nganga pa iu te tai mai lo o tu sui fua ma sa mātou wola. Tātou toe whtapa i fo il tātou Paul Klame peo na masani e son fo te tasi il tāle walu. Ia vi ia le tua, tau lava on tātou whapea e whaftai le tua i lona le lei malona wha maoni. Te tai mai le tātou wola mo fo le aso mātango fie. Ia o whatau nu oi fo i whaiva mtiute, whiau mga luenga e peo na masani ai. Ia le fo o malipong sa i tono le foi atunu o mato au mawai ia ai fa pena foi po fe lava se meu e mafuta mai le fiafi ia lo fa le tua ma fa muni atu ia te oe ata lo fa tu le fiafi le pa ia le silasi o si o tatu tunu i tupu mai e o si o tatu tunu mai lava foi ona tumu yon tumu se o lava yo nei u ia fa ta lo fa tu malenga fi malenga fa lo alo e si o tatu tunu ele fiafi atalo foi au na le tua moto masiofo so stovini ni so mafuta ma le fiafi fa talo fatu malenga fi malenga fa lalo e le au fenga luenga le tua alo nga lue le aso na fi ma sto nai le futa to li ma le yaso ia vi ia le tua fatalo fo ina yo tatu tu asin sina tamama tina ma tua lo o fa penao na tapo i mai ma talo mai ia mo aso umol tātou whengai mtiute mga luenga i so se vaenga whengai le tunu ia ma tiute mwhaiva ngata fwoi leo lau sālewi whaftai iau tō mātua tō talo a talo whai le fiafi nisi o lo mafuta mai tono mauta ma malawa o lo whata o tolia i mai o le tino le ngata fwoi leo tono mauta ngase ia mso se meo lo e whata o tolia i nei fwoi vai teimi o soi fuanga atalo fati atu tau ia ile file mo le tua so soni atu ia te oe ia pe afaio e tau aveni mai o tino ia mani me fengta vol so i fong nei o fenga ia ma oe atalo fatu e usum tu fa fino lo mafuta mai tono vol pui nei po ia vi ia le tua ma lo le on sai o fenga i fo mal tulingo fa salanga
whaamuri atu le tua ia tu tō au tu i tono no whanga se tia. Whatalo whale nei fiafi lau whinga luenga ai, nisi o lofo o whapenao na ma futa mai tātou Paul Klame ia o iei tono ngā luenga, le ngata whinga luenga tono o Mauta Malawa ia le ngata whaleo lunga le tele tono tā vale ngā lua ele malo le tunu whatalo whatu ma le nganga whaloalo ia te uto umalama o lo alo whaiwa nei po. Ia, mantua whale nei fiafi nisi o lo ma futa mai, so o se tunu o le nei ke lope tātou tēnu nofo mā mo wai. Po whelawa se atunu o lo ma futa mai ai, o te ele te utua le Radio Samoa, ia mo le tātou Paul Klame le fiafi, whatalo whātu ia o le suafo Iesu. Tātou Paul Klame masani nei o le tutu o le upenga le loto, ia o la auto auna fol nei o poni fonti, le o tātou ma futa po whelawa se atunu o lo ma futa mai, lala ma wai ma sa ili ma lo ai, ia anga le leile tua, whaamanu ia tu le tua ia tu tau. Tu sai ia ma le tātou sa ili manuia, ia mai se foi ia o nai o tātou whanau, ia le tua. Le whangaluina nisi o ase si mai tonu au kile nei, o no fuafuanga, ali kare sia o ainga, mai se foi o nuu, ma whtanga ese, ia, patalofa ia tu tau, pai fo tāwha whau mai, ma asia si mai ia ainga i tono New Zealand nei, mai se lava au kilani nei, watalofa ia te utou le nei fiafi. Ia i nisi o malanga mai si o tātou tunu o Samoa, ia watalofa ia te utou, ni ngata whaleo nisi o Sauni e toi fo iatu, i le aso tae au malani fo i vai aso, ia ma nisi fo e alala i nei a Sauni malanga i whaina malanga i Samoa, ia manuia whainga malanga, watalofa ia te utou, Watalofa i se tasi nei fiafi o se teimo mo nei fta e whaafonga mai whaalongolongo mai nei Paul Klame o le tutu le upenga le loto. Watalofa whaapitoa ia to nei fiafi. Lofa atu, lofa le tua ia. Anga lei atu o e tusa o le tātou mawhtanga mai so le upo le tua o le a tātou o ina le po. Ia whatalofa fo le sunga ia sau nei fiafi ma ngā lue whatasi atu. Talofa sau ia le tua. O le... Nei foi fiafi ia u tātua mai tātou te a le anga whatasi le fionga pa ia le tua le upu. O le upu e tātou te tonu o le upu e manui ai tātou. E manui ai o tātou o lang wha le nganga pia whai tātou to anga e whai tau ia ma whaalongo longo e le upu o le tua. O le fionga pa ia le tua. Ia pia whai tātou whaalongo longo le vaso le ntenei. Paua leo le ngā luenga le tua. O lo o whapenao na whia mo i tātou. E ala lea i lau tāpua inga. Maso steimi e te alu i te tāpuai. Nā le upo le tua. E tā ua fo i o tātou whaiva ma tātou ministry po ngā luenga tātou te whia i le tua. To e fia whaua wina e fo le tātou mta upu le nei fiafi po le tātou Paul Klame. E whatau ai ia le tūlanga o le tā ua o tātou ngā luenga e whaia i le tua pe a tātou o i le kālesia tā pua i whatasi ai. Our ministry, when we come together, when we go together, gather together in worship and come together to acknowledge the goodness of God. These are the ministry. Now, some people call them elements, but I call them ministry. O ngā luenga, o me tā ua, e alutanga te le lotu i le asosa. Ia mso steimi for so i fuanga. Na maise alu tātou wō, wā le tau tala noa le teimi o le whatastasi ma le mawhatafuta o le kālesia i o na aso a mata, i o na aso na whaavai ele e kālesia mō mua o lo tātou whaamemelo ai mo tātou mita ai i le amteina i le aso le nganga pa i o le Pentekoso le ti a tolu. Lea na whana wina ai le kālesia Jesu Kiriso. Po alava la ia alavai, po alava tāwhenga, po alava talaanga ma le tala whasolopito na hui mai ai le whaingtao le kālesia ma vai ai e ni vaenga. A olo tātou maupea li umaya, olo tātou maupea i le taula, o le tātou whatuatuanga whakirisiano e whawai le whatuatua, whawai le Salomo e whawai e le Papatisonga, e whawai e le whamasinonga, e whawai e awa onga la wa apostolo e mise
o le papa malosi o onga na o Yesu e amata i le whaavai mautu mo le whaavai o le papa maa mai se foi e o le maa tu le manu e whaavai e lo tātou soi fua whale nganga tu whatasi ai mo le whaavai o le awa apostolo o le whaavai aliali ia ua atili ai ona matukti le malosi o le whaavai o le tangata kiusiano i te tau ona mausali ma mautu ai maola ai e o mai lava le taimi le nei le malosi anga o le aso le pentikoso na fio i fwai le nganga pa ia e le mavaina e le mavaina fo i e se tasi e le fo i se o onga na tisuia e tu mau lava le malosi o le mana lea o le nganga pa ia e o mai lava le taimi le nei o ana mea lofa fa le nganga ua tufa mai ai le ngata i leo le mana o le nganga pa ia e le mavaina e se silo na malosi e le vai pe suia pe liua le mana lea na o la apostolo e fatali e momoli mai e le nganga pa ia e o mai lava le temi nei o le lava o te telitonu au ia o lo o tatou lima o lo o tatou sapaia ma o tatou uuina mai o tatou ao ia le mana lea e fai ele ngā luenga le tua e lima la tātou ngā luenga e pei ona tātou tala noa ai mai le mata upu e lua o lono fai upu e fulu ma le lua e o le fulu ma le fitu o lo maua ni mea se ono tasi le mea e fai mai e le tua mo i tātou le teimi o le tāpua inga i le asosa e lima vaenga tātou te fai atu i le tua le asa tātou tala noa ai ua outu ua ini matei tusi se ono e amatai upu nei ono po vaenga nei ono e amatai le fa po le letter F tatu tala noa ai o le fa manu ma vivi i le tua o lo le fai upu e fast fulu ma le fitu ia le ngata fo i lea o le fa tastasia i le maftanga le falo na lua le na le tatu te to e fia pa iai ma fa mai ale lei le falo na lua o le felsipi po le maftanga fa tastasia i le maftanga e se le tāua o le vaenga lea e fa alua o na tau mai le vaenga lea i le tātou lisi o i loa i le tāua tele o le vaenga lea o le maftanga felsipi mafuta fatasi tātou falo na tolu no toi fa manatu atu o tātou fa nei ono falo na tolu o le foai tātou te pai fo iai le fiafile nei o le falo na fa o le fa tonga po le talo foi falo na fa o le falo na tolu o le fa tonga o le falo na fa o le fa manatunga na falo na tasi fa mnu lua le fa testasia le maftanga tolu o le foai fa o le fa tonga ma le talo lima o le fa manatunga o le toftofina o le areto ia ma le fa muli tatu te fai uai se taimi o luma o le upu o le tua po le fa longo i le upu o le tua le la sa tatu tala noa i le fa manu wa umona tatu tala noa i le tāua o le viinga tāua o le o i le lotu e o e vivi fatasi e fa manu fatasi i le tua ia ai le ngata foi i lea ia tatu te o i le lotu tatu te mafuta fatasi ai i tu tonu o le kalesia a le tua tāua ia o le fatestasia o le tātou vaenga lona lua lea. Wana ia le fionga pa ia le tua le momoa le konito mtau po tolu fai po sumalono fa mai o te fio. Fa mai awal tu la fo fa mai o autou foi. O autou o malu o le tua le malu o le tua e a fio ai le tua i to tonu ia te autou. God dwells within the gathering, within the fellowship of believers. Leva mai e Paulo e mafuta ai o le no foali po ina e mau ai le tua. Salo ia mai e Paulo le ata o le whengenga tuai.
i le taimi o mose. Na mai ele ato la au le tua e whātū le tāpena kura o ngā tu tonu. Ia li o i tu ainga sifuluma lua Israelu e tāpua i mai i le mea o loo o api ai ma papenao na nonofo ai le tu ainga e wha o ngā tu tonu ai le tua. Papena uma seata o le mafutanga ale au kerisiano le whengeng fau. E o mai whatasi a o mai e mafuta whatasi. Whatastasi e a fio ai le tua. Pe a whai o se mafutanga e whaia whaalenganga. Lalu ingo le whamtalanga. Pe a whai o se mafutanga e whaalofani. A ola tangata i nau le upu, nau le nganga pa ia. O lo sa ili le tua i mea whaalenganga, i mea ilunga. Ai le matele i mea i lalo nei. O i nāla e sau ai le upu lea o le koinonia. E a po le fellowshipi po le mafutanga. Le upu koinonia o le upu e leni e sau mai le upu e leni lesi upu la ititi o le koinos. O le koinos e sau le koinonia o le luinga o le mafutanga. A o le winga lo loto o le upu lea o le koinos. O le upu wa Britania o le common. E a po le to shared. To share. Lona winga e pei e falling mai e avea ngai i se mafutanga e matua wavala lata tangata. A very close bonding of fellowship. Tangata e ola whatasi i le alofa moni i le whetufai. Ia male mafutafuta e wheso swani le tasi i le tasi. Taimi e whatasi ai, e o mai whatasi ai, e ali ai le alofa moni. When they come together, it will demonstrate by the sincere love, by sharing their things, their possession. I le whetufa i ma le foai, i le alofa o lesi, i lesi. Whasoa lato me alofa, whasoa o lato malusianga. Fe whasoa i o lato manatu le lei malangona. E maise o se wheso ta inga, e wheso ta iai i le malosi wha le nganga. Le malosi o le nganga o le tua o i tutonu o le mafutanga. Le na whaatino ina i le teimi o le mafutanga lea i le amteino le kalesia, e le tusi lea ngā luenga. Whalongo voi la i e il whaaluana na tau le upu lea o le mafutafuta whatasi. Whai upo e whaasfulma le lua. Whamau o tūmau pēr i la tau i le mata upu ala o apostolo, po le aoa onga ala o apostolo, po le upu ale tua le nā. Whalongo, male mafuta whatasi. Ai to e tau mai fo i lalo i le whai upu e whaasfulma le ono. Whamai o la tau no nofo pēr male loto ngā te stasi. They were dwelling together in unity. I le loto e tasi. That's fellowship, o le mafutanga. Whamai i le loto ngā tasi, i le malu i le aso, ma le fale. So koinonia is very powerful. Le upu mafutanga o se upu e fu malona whaafeangai. O le whaafeangai o le upu lea o le koinonia. O le selfishness. Po o le loto whaapito. Ia po o le aiu. Whaafeingo fie o le aiu. Ia po o le ai o se loto alofa. Lei se whaasoa. Lei se tulanga o le whetu whaai atu ma. So swani atu lesi. E loa ai o se mafutanga matango fie o loo lato whaia. A le upu foi la leo koinonia. E le ngata e whata ua ai le vāo lista ngata ma lista ngata. Kerisiano ma lista kerisiano. Ai ave lo na whata ua ina le upu leo le koinonia. E ave i le tangata ma le atua. E share commonality po mea masani ai le soifuanga o le tangata e share ma le atua, e share whaatasi mea uma ma le atua.
i se maftanga mafana le tangata ma le tua. Leo langa whaisoo ma leo langa e masani ai, leo langa whaale nganga o le tangata o matua ma malosi le tua. He always or she always share their commonality with God. E mafana le, e masani le tua, e malamalama fo i le tua, i le tangata e yaila na maftanga ma le tua. Koino nia, lono inga ile maftanga ma le tua. Pe mwhaun tātou whaapuina whape o le tangata, na te whaatanga ina lea nganga pa ia lea ua i le lalo langi le nei. E pū lea ma ta ina lona soifua wha le nganga. E sili atu le whaata ua ina o le upu lea, ai le isaule maftanga le vāo tangata. Ai sili le whaata ua i le vāo tangata ma le tua. Awa so se maftanga la vai whaia au whaatua tua. E te tau na wha au tū i le maftanga ma le tua. Lolo winga wa tofu le tangata malana koinonia ma le tua. Na. Ale maua la le maftanga lea ma le tua. Tatu wapa i le ata i le aso le Pentikoso. O le ata i le aso le Pentikoso le na fio i fo i le nganga pa ia. E fōlinga mai wa whaatumuina tangata umalava. I le nganga pa ia o le atua. They were all been filled by the Holy Spirit. Wala tu maua le nganga. I le ngata o le se laulu se fulu leilunga. Aina papati soina loa le awali ia na whaalongolongo le launga mua petelu ma salamo. Le foi la ua. Ta mai petelu. Salamo. Papati soina o tau. O na utou maua leo le mea na folofolaina. O lea. O lea nganga pa ia malona mana. E mua salamo. E mua papatiso ma salamo. Ma tu inatu umalona soifua mo Yesu. Lo inga utalia. Lefto atalia moni el tangata Yesu. Lea sa lato le talia ina mua. O se Mesia. Now they accept Jesus as their Messiah, as their Savior. Different from before. Ese mai le sau Yesu mua ai le talia. And now they receive him. Lato talia o ia. O mua ese maftanga o suia ai o langa tangata. Believers were, people, the listeners of the word of God were transformed completely, dramatically been transformed by the power of the Holy Spirit. Sui ai, vai meo la tu fai, o mangai al maftanga, mai wala tu loto e tasi. Wingala fai fa popo tolu afele ia pe fa popo fo ia masisi crowd ele fa popo ia wa mostly anga tane masani ona tau mai la tu fai numera ai a fai ele o fai tau ai ma fa fine mata maiti na la to salamo ma li liu ato to ile tu fa popo e se la lo fulu could be more receiver of the Holy Spirit tele la to fa mai wo la to tele tonu ma fa tu tua leo ma wa ile wo ma wa ile koinonia ile va le si malesi aisa prior to that a ole I whaia le maftanga lea malesi. A ole I tutu o le maftanga lea. A ole I mtua malosi maftanga lea. That comes after. Na muli mai le na. A lale mea na mua. Na mua maua le maftanga ma le tua. Ina ua wha tumuina I le nganga pa ia. Ina ua salamo ma wha tua ma baptiso I le vai. Le ua maua I le maftanga. Wow. Ese le matanga o fia. Mela lena mafua ai ona maua I le ua e kalesia I le amtanga. Le mea ona ua mautu tu maftanga al tangata lava ia individually with the Holy Spirit. Or shall I say with God. O mafutai tangata I se mafutanga fatasi ma le atua le tau taspaia. Ta ua le melea. Ua mawhai eo na maua e la tau se maftanga whaatasi ma le atua tau tasi paia. O le tamā, o le alo,
ma le nganga pa ia. I le aso lea. Whapena fo i tātou le aso le nei. I aso nei. Pe a whau tātou tangata whātua tua ma te li tonu. Me whai ona tupu fo i ai tātou. To i ngā whirusipi lea ma le maafutanga whapea. Ma futa whatasi ai lātou. Ua whatasi ai lātou ma le tua. E le na o lātou. Not just them. But God in their midst. A ua iai ma le tua. Whatasi mai lātou. O mea o ngā apostolo Paulo mo moko ni tom ta mo mua fai upoiva. Le lau fai tau tua whape. E wha maoni le tua ua wala uina o tau e ina ia mafuta whatasi. Upuia Paulo mo moko ni tom mo mua fai upoiva. Mea e wha maoni le tua. O le na wala awina o tau e ina ia mafuta whatasi. In other words, ina ia koinonia mafuta whatasi mai. Whamail vai upu. Mafuta whatasi malona alo. Koinonia. Lona alo o Yesu Keriso. Lo tātou ali. Amen. Na voi toi fai tautala Paulo na wo atu lan tusilo na lua loko nito sfutolu fai po sumal fa le tāua lava le koinonia whatasi ai tātou. Ai loto luto i eile tua lo ngā tonu. Fai mai ia ia te utou malava le alofa tu no le li o Yesu Keriso ma le alofa o le tua le tama. A toa ma le mafuta whatasi ma le nganga pa ia. Mafuta whatasi ma le nganga pa ia. Ave mai foi upo Ioane le apostolo mo moli Ioane mta mo molon foi po tolo. O le mea na mātou wha longo iai ma va ai iai. Mo le mau Ioane le mea na va ai iai a mafuta ma Yesu o i o le sopele. Pa mai leo isi upo. Mātou te tau atu nei ia te outou. Na e whai atu lau ki usiano e maise tangata iuteia. Ina ia outou mafuta whatasi, so that you must koinonia together, or dwell together, or fellowship together. Whamai ina i auto mafuta whatasi, mai mātou. O loo mātou mafuta whatasi foi malitama, a toa malealo, o Yesu Keriso. Wow. Ia le tua. Mātango fia le maftanga. Te loa le. Mzalo. O le mea pito sili le nei. Ona. Ba ai e tu tonu o le telo e ka le sia Kerisiano. Ia, mi se foi tātou Samoa. Manea mea uma. Ai oti al maftanga. Mai el farsa. Manea toninga. Mai toninga e fai. Manea le launga. Manea mea uma. Manea el teunga el farsa. Manea maftanga ese tono de kalesia. Well organized, everything's well organized. Beautiful decoration. Beautiful outfit. Atango fiel wa ai mai fafo. Au te loa o le mesili lea o na whaale tonu i te tonu e ka le sia Kerisiano. O le le o maftanga. O le fealfani. O le fetui ai. Mui lesi lesi. Fai lesi tala o lesi. Loto leanga lesi. Alai lo loto fatasi. Tua i le manino ai pe o le vai manino le koinonia i te tonu o maftanga. Leo te whātu i lau maftanga. A leo o te tala noa ui e sia mātou maftanga. Tā hua o le mea o le koinonia ai mamā, ma wha maoni, ma le lei,
ma whaia i le alofa, whaia i le whamaoni mea uma, whetau siai, share, mea e manuia ai le mawhitanga. Amen. Awa ale mea monia. E le mawhai ona mauni me le leise mawhitanga ai whetui ai. Pe whelo tuai. E le maneia. E mawhai ona mau. Al matua le atonu me maneia i mata o tangata le vai mai fafo. Oka le mangaia. Al silfanga le tua. E le maneia. It would displease God's heart. E whaano noa i le tua. Le tio a whai mai a mosa. Mai a mosa le mata upo e toru. Alono whai upo e toru. Whai mai a. E wheo ai whaatasi ea le toa lua. Pe a le loto ngatasi i la ua. Whai mai pe wheo ai whaatasi ea. Ia se si whapunga pe mau whaatasi ea. Tanga te toa lua, pe toa toru, pe toa wha, pe toa selau. E mau whaatasi ea. Tangata e toa lua, pe ale loto ngatasi i la ua. Is it able for two or more dwell together with disagreement or with two hearts or with disunity? Pe ale loto ngatasi i la ua. Lo inga mana umia le loto ngatasi. Mātango fia i o se mawhtanga lau whātuatua. Pe a whai e la tau te acknowledging le nganga pa i e teimi umalamba. Wa nofo i tu tonu o i la tau. Wa tasi ai la tau. O mana i e se mawhtanga. Au o mana i e fo i mana mawhtanga. Male atua. Aisa, whamaya o ngā Yesu. Ioane no mtau po su whalo no whai po su man fitu. Le la fwai tawina. O le nganga lava le e tupu mai ele upu moni. E le mawhai e le lalolangi o na talia o ia a wā ua lewa aia o ia. Oi, le talia i le tangata Yesu a maise i utaia. Whamai a o outou, ua outou i loa o ia. Oi le whai ai, o le whanau o le tua. Po le ka le sia whatua tua. Whamai le whau maina le whai upu. A wā e tū maupea o ia i a te outou. He will abide within you. E iai foi o ia i to tonu i a te outou. Wow! E se le manea o upo Yesu. Pama Yesu. Awa e iai foi o ia le atua. O loo ta mai to tonu i a te outou. Dala wo o maltemi nei ma saulo na nganga pa ia. Tātou mafuta fatasi. Usom tua wawhine, oka le mātanga whi, o se mawhtanga. Ai whāro whani. Ai leise whiloto ai. Taka te whātua tua i le maliu i Yesu. Taka te usuia ono le toto ma le taulanga ola na whaia i Yesu. Awane ngalo na o le toto i Yesu e mawhaia i o na moni se mawhtanga. Ai tātou ma le tua o le tama. Ma le sio uso. Ai sea. A wafo ai tātou tele i whaolaina. A le whaolaina o tātou nganga po usuia fo i tātou e le tua. Te losa whai i tātou ma fili o le tua. Langa le whai mai e Paulo. Mai la o ngā Paulo le kolose mo mua. Ron whai po lusu maltasi. O auto fo i sa tangata ese auto o na mua. Sa whai fo o ia mo auto fili i o auto loto i le a mio leanga. Tātou loto i le amio leanga wa whai ei tātou ma fili o le atua. So before we were enemies of God. Le eis tātou whai ia ma le atua. Ai whai mai Paulo, ia kolose. A o le nei. Outou, whai mai a o le nei. Ua le lei outou ma le atua. But now, i se si whapunga. A ole taimile nei. Ona ole toto Yesu. Ona ole maliwa Yesu. But now, ua le lei outou ma le atua. I say, I'm o tātou reconcile. Why? What enable us to reconcile to God? Whawewhea ona ma whai ona tātou le lei ma le atua.
Mawhai tātou le lei ma le tua. Ona o le toto Yesu. O le toto Yesu. Sa whai tātou ma fili o le tua, a le teimi ana ma liwa Yesu ma wha mangalo tātou ngasala, ma tātou whatu tua ia te. O le tua ua tātou o ni fili o le tua. A o tātou o whanau o le tua. Amen. Whanau o le tua. Mai le vanglia iane mo mua lono, tau mo mua no whai po suma le lua. A o i lātou uma, o e na talia o ia ma whatu tua lono suafa. Na ia avatu iai o lea lava manuia e ta uai i lātou o whanau o le tua. The heirs of God, the children of God. Amen. E wa whaia Yesu le lenga usum tu wa whene ta mamatina le fiafi. Wa whaia Yesu, God did that reconciliation. Whaia Yesu le lava le lenga o tātou ma le tua. Le whai o tātou mose maftanga māta ngō fie e le ngata malesi uso, malesi tua whine, lesi tama, lesi tina, ai sili ai, o le tātou maftanga ma le tua. Mai leo o ngala apostolo Paulo le Roma 5 lono whai upumomua, whamai ua taua me o tonu ina nei fo i tātou, i le faa tua, whamai o lea, ua tātou le lei ai ma le tua. And now we are reconciled with God. O fol fai po se fulu nta upu lava le 5 whamai awa a fai ua le lei i tātou ma le tua, i le maliu o lonalo. Mai ele fao leina ea i tātou eia mai lona tosa. Talking about reconciliation. Fa'ale leinga. Amen. Usum tua wa fine ese le tāua. Tua mana tua le waso lente nei sa tātou tal noai. I vaenga. E tāua i tele le mengi o le maftanga i tono le kalesia. The fellowship. Tāua ia. Oka. Na ufetu fo le vaso lente nei. So le mania ia o le sa. E te nau ina ia e halu ia le lotu. E te nau, you're looking forward to go to church. You're looking forward to go to worship. You're looking forward to go to meet your family, your spiritual family. Catch up with them, your brothers, your sisters, in the Lord. Amen. Ia pete ian. Oi. Talo sia ai te leo wha atu e te alu lotu le sa. Aisea. O na le whalo le tua i kau ngā luta ngata e koma ma malo lo i ai ma ave i ai o na mawhitianga. Ia ai ama o kufoi au avenga. Ai koe sau foi male. Ke leo ngisi avenga pa e koe arul whalea. I winga o tangata. Ma mea o lo tutupu. I tu tonu o e kale sia. Ona o le tā ua i tangata o le mawhitanga. O le wheresipi. Wha tā ua lo uso. Tāua lo tua whine. Ma wani ngalo, talo tātou le vaso lentene. A tātou whalawhani, a tātou mafuta fatas, telo, e reflectai pe atangi ai le tōn taspa ia. Ta mā, le alo, le nganga pa ia isa. Nae o mai Yesu. Lau tue fi whaitawina lana e tāua, no te lono o whaitawina le vaso lentene. Ioane sumal fitu lon whai po lusu mal tasi, wa pelon whaitawina. Ina ia tasi i lato uma. Peini upo te talo le tua a Yesu i lonta ma. Mai ina ia tasi i lato uma. O i lato uma, tangata ia ua au maua mai. I la unga luenga whaatala lei. Mai ina ia tasi i lato uma. Whaapei o oe le tama o lo i tutonu ia te. A o au foi o lo i tutonu ia te oe. Whamaila ia upu tā ua ia, ina ia tasi i la tau i to tonu o i tā ua, so that they may be one within us. Mai Yesu, ina ia tasi i la tau, e whapei o oe o lo e to tonu ia te. Ai fa pena fo ia i tu tonu ia toi.
That's what Jesus said to his Father. I want them to be one. E tasi lātou. Lango ka ua kasi. Awha mai Yesu. Ina ia tasi I lātou. I to tonu. I to tonu. O I tā ua. What a powerful koinonia. O se mafutanga e matua ma tā ngōwhie. Na mafutanga e iai tātou I to tonu o le tua. Ma lona au ainga. A ui lātou foi. O le au ainga o le tamale alo ma le nganga pa ia. A tātou o mai whatasi. E mahu ai le atua I to tonu o I tātou. I le nganga. Soi ai le finangalo le atua e mata I winga o tangata o lo tāpo I atu I ateia. I believe God will smile. God's heart will be pleased. He will be entertained. Ale a fia le atua e fio mai le atua. Ele taimi o mai whaatasi a ile ka le sia whalfani. Ai a fio mai le atua mauai, aisa, e fia mai moa le atua, ianga, po ngā luenga foi, o ministries, o loo au nā atuai, o na tangata pa ia I ateia. They are doing from their hearts. They are doing from their inner beings. O loo whai mai to tonu o latu loto whamaoni. E one ngalo, o le tātou tō tātou pua I le tō. Wangi me uma tātou te tala noai. It's a symbolic of a form of worship. O se whaate te inga po seata lea. O le tāpua inga, whai whaatasi. A tangata whaatuatua I le atua. Remember that we are going to worship? Not going to church? Reka ko ka puai. A puai le tua. Amen. O le melo na lua. O se maftanga matango fie ati na e aile kalesia. A beautiful koinonia will build us together. Wow. It will build a church through their gifting. Ia la tō mea lofa. Nei ia ole, awa onga la apostolo Paulo. Ile Efeso e whalo no whai upu. Ia mta upu wa atoa, mai le mai al whai upu. Mai se al whai upu su faso lima suluono, e o lava lusu maltas. O lo ile apostolo Paulo le ta ua o mea lofa. Mo mea whaiwa e lima, fivefold ministry. E lua e altal noa Paulo. O msalo al whai upu suma le lua nei e upu a Paulo e whapea. Pea ua Paulo. Whamai, o mea lofa ia, ma le whao ngaina. Whamai, ina ia wha a toa ina ai le au pa ia. Oi le au pa ia, le kāle sia. Tangata wha tua, whamai la tau te whaia le ngā luenga, ministry, a au auna of servants. Whamai leo upu, ina ia ati na e ai le tino o ke riso. Ina ia ati na e ai, so that the church of God will be edified. E ati na e. The edification of the church. E ati na e ai. Le tino, po le kalesia, o le aupa ia. Mei e whai e tangata e mafuta whatasi le whaarwhani. E mai siau mea lofa, watu siau mea lofa, mai mea lofa alesi, mai mea ongana tu whatasi lea. E build one another. Amen. Build one another. Ai whai mai la le whai upo suma le ono vai whai tau le whai unga. Jump to verse 16. Whai mai. E mai a te auto foi o na tupu, build. O le tino umalava. E sa me o tupu ai le tino. E sa me o malosi ai le tino. E sa me o tupu ai malosi o langa wha le nganga o tangata. O le wha ngā ina o mea lofa wha le nganga. I le alofa moni. Ma le wha maoni.
ma le nganga I fia au na I le atua. E ala I le wha manuia I o lesi uso I lau mea lofa. Ma te lo lau mea lofa. E wha lea o ngā tere ia tu e lau mea lofa. Na tonu e o ngā wa, ia o ele mea lofa o le wha malolo mai, e mwhaivoina e wha malolo e oi ele mai o lo watali. Mai se a oe, personal. A o lau mea lofa, ma lau mea lofa. E o ngā mōlisi tangata. E wha o ngā mōlisi tangata. Luinga e wha o ngā ile lofa. A leile lofa. E te ei u e wha o ngā lau mea lofa. E te ei u e tufa lau mea lofa. Lusu maltasi mea lofa le nganga pa ia. E wha o ngā whapena. E build ai. A tina e ai. Le tino keriso. Ina ia manuia. To strengthen the church spiritually and also physically. A tina e ai. Al melun tolu o le maftanga. O se maftanga matango fie lava usum tu whawhine. E maua le wha amaro si au. Encourage one another. Lena u whaita wina. E pelu se fulu. Nei se whai whapea. Au le tūla fo ia e au tau le mā futa whaatasi. Oso. Wha amaro si elisi elisi. Wa kau wha vai vai lesi oso. Wha amaro si ai. So swani le tasi. Tu whaatasi. Ele tau wha le tonu lope. Tau mai u wha le tonu po upa use tasi o. O nai o uso. Ia e ataloa, ma e atili na lolomi lalo, ma e whai e ni whaupunga mani upu, te alu mui le ai, e le whapena se maftanga koinonia, tonu se kalesia. A e luso tau whawai, you build him up, you help him out. Na. O le si mea maa nei el me neo le maftanga. Te loe maa losi atul te talo le to lua. Po o le to tolu. Nei lor te talo le tōtasi. E mana fo iala wa te talo na oe. Ai whai mai ia le o onga Iesu le Mateo sulmalwalu. Na Iesu whai upu i nā ele mata upu na. Whai mai ole nei a whai, ole nei fo i a whai e loto ngatasi. Le upu loto ngatasi. Agree together, lo ringa e lua tangata. Se to a lua, oi le lalo langi I se mea la te ole atuai, pe te talo ai. Wha mai e whaia lava lea mo I la ua e lota ma oi le langi. O le si mea, o le maftanga le lei ma le matango fie tonu e kalesia. O le amwhai ona, ia masalo le ntatu tau pai e mo mua, a le maa nei o le mameo le tutupu. O le grow together. Tutupu whatasi. Ringa so swani lesi. O mea tinga ai tu tonu le ka. Wane ngalo ele na o taimi fie tonu se ka lesi. E foi taimi tinga ai. E taimi o mai fafi tauli. E taimi o me fainta. E taimi o mai me o matua. Lu ai le ka lesi a Yesu. Lu ai le ka lesi. Po se fa la po tonga foi. Po se local church foi. God sometimes will just shake it hard, shake your church and our church. Sometimes that is what God normally do. Shake lana ekalesia. Lulu. Eva vitauli o loso, eva vitauli o lisi tangata. Ai telo o mena, fai mai Solomona ile. Fata o te lusu fitu. Au lono fai poi fitu, fai mai. E ma ai leu a mea. Iron sharpen iron. E alana ma ai lesi a mea. Langa im fai ngawha maka lesi a mea. Al ma nei ai o upo Solomona. Fai mai, e ma ai leu a mea. Fai mai, e whapena foi ona mawhana le tangata I ana wo, his friends. O le si me esele mana ia I tele o le mengi o le maftanga.
O le maafutanga mawhanawhana e whai loa I to tonu o se maafutanga mātango fie ma le whealwhani. E ilo ele meta o le alofa monia o le tasi I le tasi. Amen. Alofa monia. Ai la le mena tupu le kalesia mo mua le tatu talanoai. Meta o le alofa monia. Wa fōha I tangata. La le mea tupu. Wa whaatau mea tangata matitiba, tangata mau mea. Wa whaatau ala tō possession, whaatau ala tō belongings, whaatau ala tō latu oloa mea tō tino, whanua ma me whapena. Ona o le alo lofa. E le ngata o mana onga le kāre sia, au nei o lato uso matitiba, e leini a lato mea e ola ai. Wai lai no o tupu le melea. Wo mai le au mau mea anga ilalo. Ai me ia e lunga le au matitiba. Ona whamaila ia leo tuspa ia. Whamai ua tu tele la tu mea. They were all in common. Whamai ua tu tusa ua matua ola ngā tusa uma I la tau. Aisa, na manatu lesi tangata I lesi tangata. A whea mafua mai nei loto alofa, ma nei loto fia soani mangei. Where all this generosity come from? It came from the power of the Holy Spirit indwelling. Sau ina ua maua le tua, maua le mana le nganga pa ia. Mai Yesu le Ioane sutolu, o lo es fai upa mai, o le polo inga fau o te tu inatu ia te utou, ia o tou whealofani, e whapei ona o alofa atu ia te utou, ia whealofani foi o tou. O le si mea, e mene o maafutanga maa whanawhana ma le lei ma le mātanga o fie. O le ama whai ei o na puia le tangata ua tala e seina. Po se tangata ua le a mana ia ina. Langa e teimi tono e kale si e ono tutupo e me whapena I uso matua whawhine. Tangata ua whateita inga ia ua maua lalo alo na soifua whale nganga. Po ua maua I se mea se mea ua ngoi, ia po se mea foi ua whale tonu, ia po ni whamatalanga foi, ia ele ngata foi lea, ia o tua inga, mo so ia foi whawhita auli mai whafo from the outwards attacks. A leo langa I te loe lua me tupo I whawhita auli tono ne kalesia. Inwards attacks and outwards attacks. O so inga I tu tonua. Ko so ia ko kongu, ko inga tu e whelo tua I atu tonu. Ma o so inga mai luko I whafo. Ma lepe mana o satani ta lepe mea uma. Ai a o so mai la nei mea uma. Ia le ngata fo I lea po se ngase fo I wa. Tu ngā ma whale tonu se ngase. Ua longo mai fo mai o tūlanga whale tonu. O whaita waso. Ngata maua lalo. O maua lalo lona situation, lona soifua. Whanoa noa. A ole maafutanga mawhanawhana lai to tonu se kalesia. E lifina. Ia pe pui ai. E pui ai le uso wa wha maua laloina. O mai le whailaunga e whalo na whaipueiva. E sili atu le to lua na ilo le to tasi. A wawa ia I la ua le taui le lei o le la ua ngā luenga whaifatasi. 2 or even 3 or even more is better than 1. Why? Because their reward is greater. Sili atu. Amen. E taimi whapena e so I fuanga usumtua whawhine, maua lalo ele sioso, awa te ata. Awa te fia pe a yese me tupu I le siuso. Ti ngā whatasi, whapena ma mo le mawhtanga moni luma le tua. E ti ngā whatasi. Ai manui e whatasi fo, ai oli whatasi fo. Tali e whatasi, ai e volte me whetangisi whatasi ai. Seasons are always different. Pion whamai whailaunga, whamai
si ese, taimi o tia, taimi e. E ata ai, le taimi e fia ai, no luinga e susu ai lo langa, e le ia taimi uma le soifuanga. Tonu e te ata, ai ele taimi e tupu ai ate, o ese mea. Ese la le tau o le mawtanga o sumto wafini. Asi fai statu tala i le foai. La tatu se atu le tatu falo na tolu. O le foai. Kim. Te lo e masalo te whapea e le o iai le foai tonu i il vaenga le. Ale te le ia o le tala o le foai. Mai wa tu tele ala tu mea umalava. Mai wa wha tau atu foi o la tu whanua ma o loa. Ma ua au mai ma tufa. Whena ave ei, na ave tono le kalesia. Ma ua tufa. Le tau o ia mea I tangata uma la vea I tangata matitiwa. Especially that was the intention. O le mana onga ma le nau ta inga le na ma le loto o tangata mau mea. Fia so swani na o lato uso vai. A whena fua iai na fua I te tono le kalesia o nolo iai le mana onga. Te lo usum tu whawhini. O le mene o le foai. O se vaenga o le tapo inga. Kiv is a part of worship. Ta ua lo si fia o le mena. O lau foai. O lau tapo inga. It's a part of your worship. O se vaenga o lau tapo inga. O le tala ia apara amo e le kene sem tau pelu suma le lua. O ina ama ye le tau o te leo le. O le mele o te whatuai. Ni te ue whapeo inga lau foai. Mea ngai le inga le wha maoni le stanga te lan foai. A le lotua o le whaia le sifuluai o le whaia le foai peo na masani ai. Ai sea. E na te leo e leo tau ia te ia le tau o le tapuai. Tapua inga I le atua. Ai amala malama le tangata I le tau o le tapua inga. Le mea le ina alu le lotu I le sa, mea le ina alu le sa, il farisa, ele o alu no na alu le lotu, not just go to church for religious ritual. Le no na alu e whaatau nuu, se mea masani ai, pe o mea tū maanga masani. A o lai alu e tapuai, I le tua. E whaila na foa I le tua. Mai le whai upu e lua le kenese na leo tu whai atu e nei. Whai atu Abraham, whai atu le tua I Abraham. O le upu whapea. Ia e ave lo watali. Take your son. Wha mai la le whai unga o le whai upu. Maavatu I a teia. E whai mataulanga mu. E osi mai le taulanga I a tau. Maavatu I a teia. Whe ave iai. E ave I lunga o le whata whai taulanga e foa I atu. I le atua. Ala alu ta puai. Aisa. Wha mai Abraham o le whai upu e lima. I le tau lea. Na la tō. Me u whai atu whai Abraham o le tau lea. So le. Ia whaatali atu I nei ma le asini. A o au ma le tama. Ma te o. I o. Ma te tāpua I ai. Ia nau tātou role tala. E alu Abraham o whamai alu tāpua. A o le alu e ave le mea le na whamai e le tua o lo mana o I le tua. Le alu Abraham o e fōa I atu I le tua lona atali e whai e le taulanga. O ina le na maua I le swafa o le tua. O le vana I le swafa o le tua o nganga nga reveal mai ai pe demonstrate mai ai le lofa na o le tua. Lona swafa o Iova na te au mai. O Iova e fōa I mai. Fōa I atu le tangata I le tua. Ai fōa I mai fō I le tua I le tangata. Amen. Tatu lor tala na ta awhi le tua le mea tau whai e Abraham. Aisa lele wa mai e le tua. Le maa moe e o si e li taulanga. Anu lo Abraham o lunga le whai taulanga. Whasi le manuma. Ma whai lana taulanga. So giving is very vital.
in your worship. Mesa fai Abraham on saunia lona tali. O isa ako e osi le taulanga. E tusa ma le whaatonunga le atua. Aisa, langor fōai fōi. O le whaatonu mai e le atua. Fōi mai. Ma le mea e se fulua i aia au tō mea. A toa ma taulanga. Fōi mai. Awa onga fōi te lo le awa onga o tele wa onga Yesu manu whaate oto e whaate tau. Ili tangata maana me tō tino. Ma le oloa po le tupe. Fasul 5% o whaate oto Yesu e whaate taua i le oloa. I le oa. Ma le tangata o loo ia stewardinga po lo ia tausia. Ia oloa. Awai lini tātou oloa le tua e amai le tua pe tātou to e ava tua ia teia. Ma acknowledge ai lona. Anga le lei wa ia fua i mai ele telo mea ia i tātou. Tu inatu atu o toe apra amolona tali i fasioti. Silfia le tua loto fa tua, loto fa maoni, loto stai, e mesia o le loto alofa, na le alofa o Abraham i le tua. Mea nana, na i loa i le tua ni tangato Abraham, i lona loto foai, fa maoni, na ia sauni ai avatu lona tali, e fai ai le taulang. Amen. Yo inga lai, i le na o le alu le lotu, e whatau nuu tū masadi peo na utaua. De ai, usom tu wa fine, e a awhia ai malou a matuina ato o toa i le atua o se mea ua sili o na tāua. Mataunga tā, i ato oe, ona ua fina ngalo i ai le atua, e a watu moia. A watu moia, pei o lau se fuluai o le mea e ave i le atua. Malau taulanga o le mei fai le loto malie e te foa i atu i le atua. Iau nisi foi tangata o tele ala tu tala le fuluai. Ai le tele ala tu tala i mea lai fai ngoa ai foa i eis tangata. A isi loto. E maa nei o le iei o le ngoa e fai ngoa ai le foa i a tangata. Langa o le mei tauno fai. Langa o le manuia leo e ka le sia o le foa i a tangata. E palu ala el to tele o tangata ma fai tio le sefulua i whamai e o le meo le tu la fono ma. Ai le lo tea e taulanga ma me o peleti me vape na anisi uso kerishano which is o mea e fai i le tua. Ai whaftai le sefulua i. Awa lei tu tonu o le fionga le tua. O le ingoa po o le awa onga o le ufa o ngā el to tele o nisi o e kalesia. E pei fo matou. Matou tel tonu. Ili tā ua le sefulua i te whaia le tua. E ui ele o whaia le tūla fono, wai le o whaia ele tātu ele o whaia ono le tūla fono le sefulua i. A o lo tātu whaia ono o le alofa i le tua. We do it out of love, but not out of law. Because if we try to comply to the law, then that is the area that we are not complying with the doctrines or with the word of God in our New Testament times. Il tatu teimi, o le whenging fau, o lo tatu wolai, e whai ona o le alofa, e whai lau se fuluai ona o lo alofa, e whai lau se fuluai ona o lo wha maoni, ona o lo wha tua, i le atua, ona o lo stai, ai maise ale upune o le alofa, ona o lo alofa, i le atua. E lua la mea lefe mai le atua e whaatino ai le foa i el tangata i tono tuspaia. O le a? O le sfuluai. Ma le taulanga. Al mene o sfuluai ma le taulanga e tasi ale mea ese ai. O le a? Ia. E ese ona o le tulanga o le au whainga. The amount. E lua mea. Ai alana ese o le amount. O le ese ngala lea. O le se fuluai. E au mai e le atua langa amount. Lana au whainga e avatu. E demand mai e le atua
lana se fulu pasene e tatau o na avatu. Aua le ngauia e le tangata. Mea le tua. Ia le skaka. Ia ale lotua. Mo le se mea. A tu e foi mai foi la ile. Po fe malanga iai, po fe alu iai. Al fisili, a tu e foi mai la malanga. Na te lole ta ua o le mea le tua le la ia ngau ia ina. Le anga o le sefulu pasene o le mea le tua. A o le iwa sefulu pasene o le mea pule el tangata. A fa mai le tua. Tofo mai a tau. Pe o te le tō ina pui o le langi. A esa sa atu le manuia e matua tele. Test me for this one thing. Tithe and offering. So that I can open the gates of heaven and pour out the blessings upon you. Fai le lofa. Awa le fai ongo le tula fono. Tau te leo fai ona o le tula fono. Tau te fai le surua i le tua. Ona o loa lofa ia Yesu. Ave le mea sili ona taua. Me whalanga e whai taulanga i. E makua e whai taulanga le leia i le tua i tono le karesia. Aisea, o le mea le lei. Tātou te le whai taulanga e pe ona whai le taimi. O maa laki maha kai. Na mai leo maa laki le mta upu. Se mta upu o le mta upu lua ena iai. Whamai le tua o whea ni uawa. Where are my respect? Whamai uto o mai nei manu ma mai. Le ato toa. O whea ni uawa. Mai tau te ave mea le lei ia li. Ai au tō mai a mai mea te au tau te a mai a mea pae. Mea ma mai. E a mai a te. E whaitau langa mai a te. Where is my respect? Where is my honor? Amen. Na. Ai whaitau i mta upunga. It's all about love. Le alofa. Le alofa. Kua leise alofa o tangata Isara elu i le tua. Me whalanga woi o le mea kaua kua i le whanganga. Ia pu e mai le mea peksilong pa e tu le mea le ato o toama ma neia ma peti ma le unua i fua po le wha polo. E tu e, lope kue ai mai ia. Ai ave le mea leanga i le tua. Mea ngā a whaitau langa le tangata i le tua. E loa o lana tāpua inga. E whai mea le lei e tāpua i le tua. Amen. Whai mea le lei. E lua lam, e tasi ala mea e ai. Pea nau tāua. Mea i e lua. O le a whainga. O le sfuluai. E au mailo nā whainga. O le mea whai le tangata whātua tua ma le tangata alofa i le tua. I a teia. Pefo an whai le peleti, whai le taulanga, whai po le alawa le mea whai ngoa i le tele o lotu ala tu vaenga. Matango fie. O lo au nā i le tua. O lau taulanga e ave le whata whai taulanga e whai le tua. Au le whai e koe wha msingo po whee wha o ngā i ai. E le komiti ma le pulenga e la tole. A le board mea e wha so soi le mea ma le mea. Ave lo i le tua. Whai talia le tua ma whea ngai makangakala pe a whai e ngā hui ai. Whai talia le tua. E ke vai e kua ua. Ia nā. Pe a sona. Pe a ngaui ei sesi mea ia. Pe a piu se sesi. Ia mea ia na mai le whalo le tua. Ina ia maua mea ai le whalo le tua. Ai mai se o le so soani ai. Mo le au salevi. Po le au whaitaulanga. E whai la lea whainga o lesi. Ai le isa o whainga o lesi. E la maanga ia o mea le tua. O le loto mali. O le taulanga o le loto mali. O le mea la lana. Pule ia oe. Ai whai maila o onga la apostolo. O Paulo. O le tele lana lulu e tele lana i sele sele. Nai le mo kolnito mta upu e valu. Upu e ono, fitu, valu, iba. Amen. Mai e tasi mafoa i e pei ona filifili i lona loto. Nai te utale le taulanga i lo te utale se fulua. Aua ma le tinga, aua ma le whaatau ana wina. Aua e lofa le atua i e ua foa i ma le loto malie. Me le na maua le kāle sia mo mua le tātou tala no ai.
foai tangata male loto malie. Kasi ala ainga le tau mal tuspa ia nga ofa le la fanua a taulia. E ave umal tupe il fai au e fao ngā e fai ei mea ia na. Fai loa mei le nganga pa ia e ma fua ili foai. Na o anania masa faira. Nai te sile fia, nai te ilo le tala. Lala men tupu le ainga lea. Fai mai ili tuspa ia, mai tusia ngā luenga. Fai mai a. Fai mai ua ofo ila ua. Ai le ave uma ina le tupe. Ia po o tuu fo le tupe. Ai ua uma nofo. They vow. They declare it. That when they get the money, they will give it to the hands of the apostles for the sake, for the needs of the church, and to help the poor in the church. Alalmen tupula inga lea, le fa maoni il tau tinonga, le se lofa, le ai se lofa i le tua. Alalmen tupu, e saulesi, ai fa mai petelu, ona ua urua pe pelo i le nganga pa ia. Fato au manei ana tanu atu ia siu to lua. A ole mea fo ile nai o ia joe. Te o ngale te ole tau po le ngalwe ngale iai. Ia tau pu fa e pole. Nai fam tala mai iai. Ai fe mai ia, ole mea fo ile nai o ia joe. Anania, tau manei ana fo i mangia kama wakangulo ko rua ngol pe pelo. Ona wofo ai le se mea vea. Wofo ai le ave ngal afa e tu le si afa. Aina e ofo e ave uma i le tua. Menga te o le tau langa. Fai i le loto malie. Wa uma na e ofo. Wa uma na e ofa atu i le tua le me fai. O le melo na luala. E ese ma le me momo. E ese ma le sfuluai. O le me pule ei oe. Ai fa mai paulo. A o le tele lana lulu. E tele lana e sele mai. Lu i e paulo le ekalesi e koronito. I lona va aio na mata i le foa i e ekalesi e Makedonia. Ekalesi e Filipi, Kalatia, fo Kalesia na i tutono le area na, Perea, wa ai e paulo, e matitiva tangata, ai foa i mai i le mativa. They came from their poverty. Ala mela tupu ya kolnito, o le kele o mea ngaka, a o levanga tfamai tito, tau ya paulo e tito famai, levanga ka pule, levanga tala no e lato foa. Ai leia se mea o faya, le ngā leng tusi paulo e lui. Mai foa ila ia mal matamau. Lalo wingal na mea, give generous, foa i mal matamau, foa i tele i le atua, ona whamanuia mai ele o le atua i ate oe, pe o le kalesia leo te vai ai. Tala atu tātou leina, de o vai atu tātou teimi, e leo to e se fuluma le tolu tātou minute, a ise se fia wala umai, ia ona e wala au maila ia lea, e le tātou numero masani, ia mai e foi ia, so fina ngalo ne fiafil tato mtaupu o Maria le si tala matango fie tono le tuspa ia le meta o le foa ia le tangata ma avela na tapo inga tala ya Maria fo lele le tu fine o la salo talo fatu le tato la mo talofa lo talofa poni talofa lava Antonina. Ia, malo la. Malo se fo maua. Ia, malo fo fa malo se tato po kalame nei tula le ia. Fa tai fo e le sunga ya sa umule avanua. Ia pa na ia fa malo manga fo yo tato mta upul nei tula le po ai mai se la vale le fo ai. Ia, wai moni ya la sa no nga pe na. Ta wai fo. Ia wa o isi ia fo le lo ia ifo ia wai moni e fo ia pe o le sistemi a tere mau me pe o fa ngalo me le fo ai ma se fulu ai se le ta o la fa mala manga e si fo i me moni e sa no a un ta le lo tu ia o wale ia ma se me fai yo ele lo se me la fo ia un fo lo wale lo tu e moni fa ma oni la so no anga poni o te mato ai talitonu ai le merna wa mo wai fo ia o stai ai fa stai le la mo le fa manatu wa ia nga la fa manatu ia o ina ai fo itanga te fa tamala pe yo
E whaktai tere lawa poni mo mataha upu umo pe o na amata mai nei. Ia ramale atu e runga luenga ia ru whatele mo oe male ainga. Whaftai Antonina. Ia manuia le afiafi poni alo whātu. Whaftai tele ati o le tina, ia whamanui atu foile tu ia atu oe male ainga. Tātou tui whilai foile vai aso le tātou porklame, e alofa tele atu. Ia whāsoifua. Ia soifua ia. Ia, nai mo le amanoa pe fia walau mai, e le tātou tāupu ne fiafi. O Maria, tu fine o la salo. O se tala ese le matango fia fo le tala le ya Maria le na alu malana fangu suau manongi taungata le lingi atu e a ao Yesu o le ata o le tapua inga ta talofa le tatu wala talofa onki talofa le au ma lo arfa ko kongiese ma lu talofa i lo fionga ma lo lava so fo maua ya sauno mai Afkairava more. Kako por kalame fa solo ngai vai kau. Rea se mangaku pawal mel fa kai fa mamla mainga mainga mare. Ya. Ola mako wakalo la wakalo ya lo fa le ku sang fa kumula ku wala vale. Aftai. U fola le ku o mako wa ngamo I mako. Aftai tele lava. Yo. Ya fa kai for ko finga a konginga o mai wa ama va ku fa muia de ku a konginga to me fa ngal ngai po malu fa tai leu tai lava wala mai fa tai lo fa so mai ya malang lang mai for tatum tau pu fa muia de ku I la sunga pongi ya fa tele ale ya fa pe fo ya fa muia de kinga ai nga mal fa nga fa ya o le lei ya tatu felo ia le vai aso so foi lau o le te pase ata lo for tatu wala talo Salo, leo kila lo le kio. Ya, le tele oli, ya, sa no me oli. Yo, que mau mai la ka upu le afale ya le o mal mala melo. Kam kala mai no le tai dinga. Ya. Muka kio que ma sangi por karanga ya aple amula ya. Associación ano. De como vou volar me ka upe. Ya. Una le que le fio ocupe a va pe pa mo ka kale tu ku sa pe le fa me ai meni o que fa pe ai si kan dia ya le anu le loko le winter po manunu wa me ka pikia o que kan wa ve em lo po ma a ka con karusia unga yesi ngoi ya wa ki le fa ma o yo le sa le o ma yo le pikia a o ka le ba lu lo ai le ka ya ku wala kuwa ma na ye tele ole me siling ka e fa mo le tu le nga me lo ngal pa I karbaria le ka ki ma ma tonua fo ai mo ma le tolo na ma na ya o wa ngale ai se ka experience pa te ele mo fa ngo ko ka singa fa ale te ko ka ka yo lo ka o la ye si o me li fa ka o la si fa ka o pi hai a que fa mo bua la le tu a que wo se si matinga ele me se me ko pi hai la ko ko mi mai a ki do na pa stadia ele o lo a la o ma po no se le lo fo le tu ele va ye yo kama a le ka mi mai ka ma a ngale ele yo ka le kon wa yo que fa ma un ya la o fiale lo que lo kuai o le ai se ka vale ya la u ma tangi lo ku que fa ma un ya la sabe que le so commit me foi com loco lo pisimo ba tau fale ya la ko fio na que la ko ya foi meu bueno foi gale y lo cuyo que le que hay ala la que le lo a be fa lilo na lo foi le tu la suwa ya oli fa mo malolo finangalo si tu atu la no ina isi tanto uso ye fa tai melanga le la o ta tai mana ye lo ma watu mana ye lo tinonga iya se ma ngayoli ole aku o fa makala fa ma ngayoli ko ai me si fu kanga ya wa se ma mala mai ni nga ya kangwa bi ku sa pele ise be ai fa ka wa ai o le ba so ai o ke le me ai ke o ku mai le ya fa pe nga ya fa mo malolo finangalo oli fa mole fa mo malolo ngale se watu la no ina isi ba nga ya fa tai tele lava
e tu tina e wala bira nga me tile ka wa ma nei tele tu tinonga afte tele ya tu tina le fiafi lo wala mai e ta tu filai oi ya fatalo fatu ta tu wala le talof wala poni ya e kopo oi kia umon kaimi le moso sa no mai lo la le si mal ta te ba lo le lo sunga le ka ko kala mi fonia fia ya ai ho le lo fa ko fa kala mai le mele su ai de a le o ka ke fa lo ngo le ya ke le fo si po kala me ya kwai tungu misa ia le ya an me monga ya kung foi ka ko limbo fo aba pe kung ko lo foi ka moki kung foi ko fo yo pero kung ko fo en algo ngale ele fa pe fa ele er ngal ngale ele ko ti o ko le fa pe ko ko kong imel lang no ele kong imel lang il pao ko le ko fo aquí no ko amen pero menga mai ko vai lo paso por linha fiati to fa umo ele vaso le tatu fo ai ana me ko lo le ile il talo po do qua ele para lo qua preferia ele qua e se no na via so a teoria ne via so e chiamo lo fa paptai check manuele ne fiafi man le via so ya lo fat ya so foi ya ata lo foi le tatu la talofa Talofa malo sei fo manuia la son al papinga. Talofa lava oile sa no? Kilionga. Oi? Kilionga, ya. Malo lava ri. Na toloso. Ya sa no mai lo. No lava sei fo. Okay, fia. Sulwa ila. Ya. Ole afo. Aleta o la son na le alu le stangate le lotono le ya sulwa. Anda tau le fio pai a le atua. O le ala va se meo ai lo lima. Mana ia. Ya el foa i ma le loto malie. Ya. Ba se le fio pai a le atua. Mai ai la le tinale na le foa na le ua tu na ia foa ina. Ia. Ai ia na o mai ai le fa manianga mai le tua i na tina. Ta foa i mai lo na loto a. Ia lo na loto. Ave mai tua ia toa i lo na loto a toa. E fa manuia mai ai le tua. Au te nau na voi le vapea wale ai sau tupe te maua. O nai le aru le loto. Ia, sa o le. Ili le finga ngalo ngao le tua. E au lagu tato o le loto. Wa au mai a voi ai le si famunianga mai le tua. Te aru sa alongolongo le afiongo pa ia le tua. Ia loa lea le tulanga i tau le fai. Ma le wa ole foa i male loto mai e fa mangia mai ai le tu al tangata ali lo se ya o so swane fo na va fa so ate na ile nei fo ya fa vitato tango fie te lo so kiliona tai lava tai mo la fa so le fiafi ai family atu le tu te fela ile va ya so kiliona ya wa lo fa tele ya fa so fo ya lewa to mo watu ya na ise tatu lau ya sal peto tasia tatu lau ya mo le no tu na tu sau ya le ai ya wa na fa uma fo il tatu ta upu le fiafi ya ele o fa na tia tatu ta upu ya fa mai ale le il vaso le ya il tatu fo ai tatu se atu la ia le ta o talo ya fa solo to i lava fo i le fa mo tunga o kalmani tala le taua male ya male matango fie fo ia o na fo i au nanga po ministry o lo tatu fia e fia ile tua ele fia stangata a lo tatu au nai ile tua ia on tatu fai o la ia le ia ile vanga muli paula valea ole me o fa penao na po le ministry po le ngalwenga le tua taua le upu le tua tatu te fa longo iai ile launga asia u foi fiau ya le mele o le ta pena le launga asia u foi fiau le vai so atoa ai o ile aso sa o e fa pala ma wele alu le loto ya talo fai ya
whapena lava ona tau ia lava ma e le atua. Ia le tangata e nau, ma le tangata e whamalosi. Me ka o le whamalosi. Ia me se lava voi aso nei o le malulu. Whatutunga tā. Ia ma ua whapena foi ona. Ia le tūlanga o le tele o le o mea tutupu mai. Ia me se fo o whamai me whapena. Ia anga le leile tua. Ilo soifua tā puai. Ia malau o nanga po le alava le kale sia o lo e ngalue ai. Ia alofa le tua. So soni atu. Ia te oe. Ia malau soifua tau mwhai e le holanga whale nganga. Ia au mai al tātou teimi. Ala whais tātou talo. Mātou te whaftai le tua le nei fiafi. Ua mātou taunu umai fōi i le taunu unga po le whaumaina o le mātou Paul Klame. Le ua whai u le nei teimi le manuia. Whaftai tele le tua i lo whetalai mai. Malau soni mai ai mātou. Mwhai ono mātou tal noa. Tala atu o mātou loto a se e whetalai mai ala le whaungainga le tangata whatau wā. Tai fo i au mta upu, tai la upu le tua e whamālam la maina mai. E so soani mai lo mātou loa ma lo mātou whitau mwhai, whaungaino i mātou. Talo le tua whamanuia i au tangata Samoa le nei pō. Mai se lawa fo ia nisi o ngā lulue ia. Mai se fo ia le nei vai aso atoa i ngā luenga mtiute. Nai whanau fo ia o onga. Pui ma leo ina i mātou ma lava po whea lava se mea o au mau waise Samoa a lo mafuta mai ia ma le lau tele o si o mātou atunu wha manui atu ia i lātou ma lava ia le mātou te talo lea wha mangalo so mātou se a ia tu mau ati atu o le vi inga o le wha manu ma le wha ni tanga o nei o aso e o le wha vavau lava amene ia tātou Paul Klamena le fiafi Samoa. Sala nau tāua ni au tuspa ia e whai i Papakura ia on sai mai ma nisi o lo fia ma futa atu ia o nolo whale tonu le tātou hōl le mautu ma le tātou hōla le kalesia lea e tau maua i le awanoa mo le whamoe moe lea o lea tātou toe whelongoa ia ma longo tufo ia longo pueli ia tu nisi o lo fia ma futa atu ia o ngā tuspa ia o lo fia amteina. Ia mo nei taimi o la auto o na lei poni fono ti tatu te wheloa i lua as fau. Ia mo nei taimi wha soi fuia. God bless.
via. Ai o Yesu ke riso abatu malo o malosi e fai ai lo fina na lo abatu o mea uma e fai le mo oe. Yes, give it all, give it all. I give you my life to use for you. I give you my voice to praise you. You my Lord Jesus. I give you my strength to do your will, oh my Lord. I give you everything committed to you. I give you everything committed to you. Avatu obea uma e faile moe. Radio Samoa. Taslima iwaton amo. Avia maua sofsa Omega ka Ianga lowi moa Omega ka Sabaleta umofie Omega ka Fili mailo ile Omega ka O Meka Cars, lua selau Cavendish Drive i Manukau. O le telefoni o iwa lua fitu 5 tasi lua. Susu mai manu kaune Omega ka Umalole keisile Omega ka Matau te whaia ni fo aroi le aso lava e te fio mai ai i le Shine Dental, ai e iai e inga whaapitoa. Matau te salia le Afterpay, Zip, Q Cards, whaapea Wins Quotes i le Shine Dental. E whaia fua whaatalanoanga ma le ACC i le Shine Dental. Le aise tongi mo whanau i le vao le se furulua i le se furuwalu tusanga i le Shine Dental. Talanoa mai le tongi ino le whainga o nifo e whaonga ai le Zip, Smile Now, Pay Later. Le aise tului i le Shine Dental. A fio mai le 575 Great South Road, Manukau, pe bala aule lua fitu ono fafa. Lua fitu ono fafa mo le Shine Dental. Radio Samoa Tasilima iwatolu amo. Radio Samoa Tasilima iwatolu amo. Luas fulu minute o na tā leo le tu la se fulu ia toi pau fo ina ta minute mo le tanto por kalame le nei vanga la fiafi. Ua mawhai ona whaafonga mai le tātou tinu u le whapoponga le tātou por kalame o le tutu le upenga i le loto marsunga le whaafenga inga pasta poni whanati. Ia pe ona i eilana tautua ia fiafio songa fua ia ova ia so te tasi ma le tātou por kalame le na pe ona i masani ai. Seisio na whapoponga i le tāna valu le asonga fua o vai aso a sau. Whaftai mo i lātou sa mafuta mai le tātou por kalame Christopher Asera whaftai whatasi mai. Fotu sa enga malor se fu manuia no ar fati le ngata fo ile vasati stringa ia le mau mali tanto por clame felila fa savalu ia le ngata fo ile ia o ilanto umlava pe ona mau mali tanto por clame papali sina limsa leo papali anga imalo asalemo fa taili fa tsimai ia a mali tanto por clame fa fetai talataina moi malor se fu manuia ia manisho tanto wo mapaanga pe ona mau mai le tanto por kalame ile nei foi ia fiafi ia manatu na manuia tanto le lofa malanga le leo le tua ia manatu fo na ua fa sauni ia to fango le nei po fa sauni tu foi fe am ngaruenga o le aso a tail.
Wale tu ono ina leo
Mana tua foile tava e mama e fiona fu Ele so fu ole sami Sei lo mai anima no si ole matani O te la sei tu ia le petine ai Mama se avenga peata polo lima fata Samoa e mana tua ona i leo leo ala i doa Tile pui puina o tau wala la whana Ai ao atu susuena Aua e o soilo wita Ai ngalo ia o elei o whipe a pulu wena Awelo tofi e tua e amafua matano Me fua Leo e o Samoa Pei pei a oila nai Noa nau tau tolai Leo tia whai papi leo si o topi Ele so fua ole sami Sei lo mai anima No si ole matani Maua tunu Mama se aveva beata polo lima fatasi Si fonga matango fia la foi pesa le penino tia fau Ya wa fa matafi toile tanto por kalame pale tanto tua Christopher Asera Manuia foi mano longo le nei po fa tai te ole mafuta mai Ya manuia foi se amunga wenga le nei vai yaso ile lofa mananga le leo le tua le ngata foi le no wa fati ya lofa tele mo o tau manuia mano longa pe ona ye ya mai la to umala nei wo mai paanga pe ona mafuta mai tanto por kalame ile nei foi ya fiafi se fa matalanga o le tau tamali ya tawina I falu le tua fa mangalo mai le tau ona fele tanto le solulu ile lofa mananga le leo le tua sa si fanua seu fa soi foi ya Yamalu ole sauni Ilawa fionga Ne Himalaya Lone tautinga Ue fea Ungaluenga Ua o leiloa Sa uanga sala Ave au Tunu le ainga Sola alone no fa Ilawa fionga Wa faile ma wanga sala Ile ne olanga Mai mau peona Nai ai o sa E fully itua Le ne olanga
amata mai ile amatanga I taimi mua mua o